ṭhat lo ruangah leng le val khukṭhi ruang hawi cu dawtu nu le pa unau kaltak in. Nunnak pakhat te an ngeimi miphun le ram caah an pek ni lin ruah sur khua sik vialte an tuar. Kan Chinram khualipi Halkha dirkamtu lungchung lo in mai kan nor chin lai. Hing hriamnam in rungtlang au thawng te ni a hung thang. Kan ram le kan miphun ca kan si khawh tawk cio in kan thazaang fun u si, kan ruahnak fun u si, lungrual in. Kan miphun nih zalonnak kan hmuh khawhnak dingah pasal ṭha le nusal ṭha tampi kan ngei ko ṭung. Cun hna cu dirkamh in thazaang pe hna u sih tiin e rungtlang au thawng. Hriam le nam thakhu mi bochan in minung lungput a ngei lomi kan nunphung le kan biaknak hrawhpiaktu. Uknak ṭha lo pennak ṭha lo a hram in kan bawmh khawhnak hnga zaanghlei cawi in dirmi rungtlang au thawng. Kan Chinram khualipi Halkha dirkamtu lungṭhul lo in mai kan nor chin lai. Khing hriamnam in rungtlang au thawng te ni a hung thang. Kan ram le kan miphun ca kan si khawh tawk cio in kan thazaang fun u si, kan ruahnak fun u si, lungrual in. Kan miphun nih zalonnak kan hmuh khawhnak dingah pasal ṭha le nusal ṭha tampi kan ngei ko ṭung. Cun hna cu dirkamh in thazaang pe hna u sih tiin te. Khing hriamnam in rungtlang au thawng te ni a hung thang. Kan ram le kan miphun ca kan si khawh tawk cio in kan thazaang fun u sih, kan ruahnak fun u sih, lungrual in. Kan miphun nih zalonnak kan hmuh khawhnak dingah pasal ṭha le nusal ṭha tampi kan ngei ko. Cun hna cu dirkamh in thazaang pe hna u sih tiin te rungtlang au thawng. Tuzaan tuzing zong Pathian nih caan ṭha kan pek e Hakha CDF kan ralkap hna caah Rungtlang au thawng in kan rak chuak lang kho ṭhan hna. Mipi tuzaan a kan zohtu a kan zohtu ding hei ka mun hin nan dam cio lai ti kan rak zumh caah nan cungah lawmhnak bia van chim kan duh e thazaang thachia lo te nan rak kan pek zungzal mi kan hmuh ca zong kan i lawm. Tuzaan he Rungtlang nih a aumi zungzal in a aumi cu zei a si ti cun Hakha CDF dirkamhnak kha si. Cu ahcun a khua khua in tuk a rak si, a sang sang in a rak si. Update kha hnu deuh kan van tuah te lai, ho sang dah aho khua dah a pe cang ti zong kha kan rak tuah te lai i. Mah cun a ralṭhio group ti a rak si. Zut ummi Canada ummi nih cun dollar thongkhat in a cung a thawhmi kha Rachio Group tiah a van tel a si. Mah cunin Khrihfabu sinah bawmhhal si Khrihfabu tampi nih nan van cawlcang. Mah cun atu bantuk tlang kan aunak te he hika tlang kan aunak te nan rak pekmi atu kan ralkap hna ah ram chung ah he ti training an kai cuahmah ve. Ralkap thar an thazaang an la cuahmah an i ser cuahmah cu hna caah cun mawca keden ti le a herhmi ti mah pawl kan rak au kha vialte kan kuat dih hna. Tuzan ah palek zong palek lei in an herhbau mi tete zong an van chim lai i cucaah cung ah cun ani palek ca ani ca ti bantuk nan duhnak zawn te khan hika tlak aunak hmun ah kan ralkap hna ca kan palek hna ca kan hruaitu hna ca nan van pek mi kha nanmah le nan peknak zawn te zawn ah khan a pek piak khawh kan van in zuam hna lai ti te kha biahmai van chim ka duh. Kei cu kan rianṭuan ning kong te kha van chim ka duh. Lalpi pa nih tuzaan van na vun kan telpitu mipi sinah sawmnak le lawmhnak zong siseh nangmah nih na siaherh biahmaiṭhi nangmah van kan hruai van kan chim ding Lalpi pa nangmah hmasabik ah ca in kan van in pek. Alai alai a dir rua. Okay. Ah. Nga cang. Caan na vun ka pek i ka lawm. Na aw kha ṭhi keimah ma si nangmah cu ka thei lo e. Uh, keimah ka aw he na aa thei ma. A fiang a fiang lo dik zei zong ah uh, caan na vun ka pek ca khan donnak bantuk le cun mipi sawmnak bantuk tu ka vun kal colh ko lai. Ka hin kan plek lei, uh, mi e lei, uh, kan plek bawi zong rak kan ṭhutpi ca kan i lawm. Palek lei ah ṭuanmi ka si ti, ai palek bawi ka si ti lo si ko cu ti zong capo kan i ti. Ka hin John zong kan i ton lo nak sau taktak. Eh, John he ka hmu ah hin minta zong ṭuan kho ding ka ruat eh ni minta nain vai ah sipuai lei deuh ah kal eh millionaire zong nih vun kan ṭhutpi ca kan i lawm. Hi kan Pu Kep le Pu Tluang tu kha cu chim hna lo kanmah team bantuk ah khan vun i ruah si ko caah khan hika a ṭhu khomi nan zapi te cung lawmhnak tampi ka ngei timi vun chim ta dawh ka vun duh i cun atu kan chim lengmang bantuk in dothlennak rak thawk ka ceu ah khan nan vun chim cio te le atu ka chimmi te kha zeitin nan ruah timi vun chim chih te ula nan nan bia thawk ka ah rak i ruahnak cu kum khat hnih hrawnghrang ah kan i lim te ko la ti ka ruah tawnmi ka si. Eh, a ruang CDM kan vun tuah dih taktak ahcun ralkap cozah un a function lai lo i ralkap zong nih oh hi tluk in mipi nih a kan duh lo caah tiah an lungṭhum in mipi cozah sinah a pek te ko lai ti kha mi tam u nih te a fawinak keimah pumpak nih cun ka rak i ruahchan ngai ve mi a si. Ha tiah ka kanmah le kan si khawh tawk cio in ṭan kan la hna kan kal cuahmah i kum hnih ah kum khat ah maw kum hnih ah maw kan dih lai timi si tu hi kum nga chung ah kan lut diam cang. I cucaah cun mipi zong kan re thei lai, kan tha a ba lai, kan lung a kuai lai, kan ngaih a chia lai, a phunphun ral chungah um cuahmah mi ti Laitlang ummi ti ko si lo le Kawlram chungah khuasami khuate lei tlangpi in Rangoon Mandalay hna cu effect a tuah tuk lo hei ti ko si lo khuapi deuh ahcun asinain a fawinak cun hi ni caan tiang kum nga chung tiang lung dong lo te le Zeiti lai stress lo tein kanmah le kan ti khawhnak nak tawk cio in kan si khawh chung ṭan kan lak hau tiah Khualrel miphun dawtnak he nunnak thap in a liam cangmi si hna seh nunnak tham a ṭuan cungah mi kan paral ṭha kan nu ral ṭha hna hrimhrim keimah pumpak ka lung aa lawm i upatnak zong ka pek hna timi te kha vun chim ta duak ka vun duh i cun Rungtlang te kan vun chim ta duak lai. Kan au fatin te ka chim lengmang mi 2001 2 3 in ka chim tawnmi cu Rungtlang khi zeitik dah nan lak lai ti an rak kan ti hal an rak kan hal lengmang tawn. A kan hal lengmang tawn i keimah pumpak i ka leh tawnmi hna cu kan lung aa rual dih tikah hin Rungtlang cu fawi tein kan lak te ko lai. Kanmah le kan rian cio te hi a hmun le a ka te kan rian cio te si ti lungfimnak le Zeiti lai kan rian cio te si ti kanmah kan rian cio upatnak he kan rian cio kan ṭuan te tikah hin Rungtlang cu fawi tein kan lak te ko lai ti hi ka rak chim tawn lengmang mi si. I cu karlak ah phunphun aa thleng nawng, a kal a lut a chuak i nihin tiang zong hi a fawinak in cun Rungtlang kan lak lai, Hakha kan lak lai ti timhtuah cuahmah lio zong ah khan ruahnak kha phun hnih in a vun i ṭhen ṭhan hui cang ti bantuk kha vun kal kan vun i rual cuahmah rua vun ti lio khan Hakha kan lak zong ah ti bantuk ruahnak kha a vun i ṭhen ṭhan ti khan zeitindah Hihi kan Rungtlangpi hi kan lak khawh te lai timi ka rak chimmi target hmanh khi keimah pumpak nih ka rak ruahmi hmanh khi vun ṭhulh dih hau ding bantuk khin a um. A zei si zong ah ramleng ummi ka ti lai cu ramleng um ramleng ummi supporter nih cun kan rian cu Nunnak thap bak in ka thi lai, ka nung lai, kan ram caah ti i a thakmi kan unau hna caah nih kan paralṭha kan nuralṭha hna nih an i sehchihmi kan lak hau hak lak hau cang hau rih lo timi cung khan i hngat in kar hlan cio ding dirhmun ah khan kan phanh ko caah nihin ni caan ah lung i rual dih timi hi a fawimi a si lo. Asinain caan tampi ah uh, ti lai mi tlawm deuh nih rak duhmi maw mi tlam deuh nih rak duhmi zong mi tlawm deuh nih duhmi nain a ṭha deuh ti khi a si tawn hlei lem lo. Nain a chene uh, zei lai a hmun le a caan le a sining zoh in thil kha a kal hauh cang ko caah tahchunhnak ah tukum zongah Rungtlang au thawng hi nih kan vun chim duhmi cu atu ah Rungtlang zong hi thaizing kiptu ah maw hmaithla maw hmai hmai thlanolh maw chim khawh si lo. Rungtlang hi kanmah nih ramleng nih kan support mi a tlin lo ahcun an demand mi a tlin lo ahcun an cawlcang kho lo timi ruahnak thinlung te hna kan ngeih i kan i Ṭhulh deuh sual pingpang i thil a can te tik i kan i ngaihchih chih te dingmi kha keimah pumpak nih cun ka duh lo. Cucaah cun a caan um lio te ah a caan lio te kan ṭuan lo ahcun pakpalawng khi si ko. Thlaici tuh caan kan ti le cu rawl ṭuan caan kan ṭuan lo cun pakpalawng ah a cang dih ko. Cucaah cun atu lio te hi kan lungthin kan i thleh bauh cio i kan luh kan chuah cio i kan ngaihchiah chawva he kan thlacamnak he biatak tein the very critic moment ka ti lai cu i kan um lio a si caah kan thinlung chun rak thei in rak ngai in rak tuak in ngaihchiah chawva hrim rak ṭang hna sih. Cun hika Rungtlang au thawng cu CDF Hakha kan pa ralṭha kan nu ralṭha hna caah a aumi a support mi te kan si caah cucu CDF Hakha kan pa ralṭha kan nu ralṭha kan timi CDF Hakha Council cu zeidah si ti ahcun Mi E peng Zokhua peng Hakha khua i khuasami sang sarih sangkua kan ti lai ma kha vialte kha fonh in a dirmi an si. Nihin caan tiang ah kanmah tawk in ka ti lai te kanmah tawk tiah supporters loin Hakha CDF kan fale kan ralṭha hna kan ralṭha hna an cawlcanghnak voi 300 leng ra an tukmi chungah CNA CNF kan ti lai maw silole Chinland Council tang in ral an tukmi he a tlawm te lo voi 200 lengkai hrawng si. Myodin operation kan timi urban mission hmanh hi a tlawm te lo voi za leng an tu a thi a lomi zong tampi kan um cang. Aa khawng hliammi zong tampi kan um cang. Cucaah ni caan ah kan rian cio a simi hriam kan i tlai kho ve ti lo, ral kan va tu ve kho ti lo. Kan ngaihchia kan chawva le kan thinlung dihlak tu in ṭan la hna selaw tu ah December ni 28 khi ralhrang cozah nih Hakha ah election hna zong tuah timh caah khi vialte hna khi zeitindah kan kham lai maw? Tuah hlan ah maw Hakha kan lak lai? Silo sile tuah khawh lo ding kham ding kha cu kham vevek kan cun lak lalaw kha a si cang lai caah khan ralhrang uknak kan duh ṭung lo ahcun kha vialte kha kan hrawh khawhnak ding kan phenhral khawhnak ding ahcun nangmah le keimah kan thlacamnak siseh kan ngaihchiah chawva he kan ṭan in kan ṭuan caan a si. Kan ṭuan rim lo ahcun kan i ngaichih te lai. Kan i ngaihchihmi kha nawngṭah an ti ti. Kawl holh cun nawngṭah timi cu nawngmah ṭah iah re ti khi si. Kan tuah ding lio i kan tuah lo cun ngaihchih timi cu kan tuah hnga dingmi kan rak tuah lomi kha kan i ngaihchihmi kha si caah cun kan tuah dingmi kan tuah lo ruang i kan i ngaihchihnak cha khan cun kan tuah dingmi kan tuah ruang i kan zunmi a theipar tu kha hiti kan tuahmi a dikmi si kan tuahmi ruang hi vialte theipar kan hmuh timi te tu kha kan ngeih khawh nakhnga ca dingah tuzan caan ah biahram domh bantuk te view kha a san tuk lo caan keimah tlawmpal ka bia vun sau te pa tluang na chim tawn kan pilak bawi zong um ka hen kan million kan millionaire zong um te fawi na cun ani he bia zong tha cun mino si ani cu dik mi kha dik ning a thuat thluahmah ve ko. A caan cun a hmaika um sile a thongh zong he an kan thongh sual ti zong hi phan um dengmang bantuk khan thil timi cu a herh lio caan ah a herhmi kha kan chim ding si ko timi ti kha vun chim bun le donnak bantuk khan ti ma cu ti cu patluang ka chim khomi selaw vei ah a hnu deuh tu hna caan hna ka tin ve ṭhan te caan um cun chim awk tete um sile ka vun chim ṭhan ve te le kha ka lawm tuk kun. Siseh kan i lawm. Tuzan mipi nan boring tuk sual la mu kan biachim khe mi cheukhat he kan bo deuh mi cheukhat kan kan nem deuh cheukhat holh rang deuh cheukhat an nuar deuh ma cha kan lai pipa biachim khe a sau tuk ah nan ruah lang a sau si lo ni cu dusa ten bia chim cha khan a sau pi lo a si minute pa hra hmanh chim lo cu ti ma khe ke a biachim sau tuk ti nan rak ti lengmang mi khe tha ten a minute sak ro la sau lem lo a holh dusa te fiang ngai van kan chim kan i lawm. Eh puke pha a busy tuk a amui van kan zoh ta takhan na kan zoh ta kha wa nang zong kha mi e ka hin kan ACS zong a rak lut lai a lai vong that ahcun ma cun kan lasa David zong an vun lut lai e a caan kha ngah lo khan caan a hmaan te kan minung kan um biachim ding kan um ko cang ca khan a caan hmaan te kai kha ka duh ruang khan kan van kal tak mi nak sem van lut lai cun bia tha tha an van kan ruah lai ca mipi share mi kan tlawm tuk rih van share deuh rih u law pukep nangmah kan van in sawm hmasa ta lai a nangmah nih ta na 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 mipi sinah sawm le ca na kan duhmi van kan ruah ve ta law mah khan kan special ket le kan van kal hnu ah khan cun a caan khe zeimaw can kha cu kan pe ti hna le kholo men mah ca khan nangmah nih na siaherh bia mipi sinah sawm ca na kan duhmi van kan cah ve ding in pukep nangmah kan van sawm. Siseh, aa ka lawm. Eh, tuzan cu a vun sunglawi khun a hlei in ka hin kan fapa vun kan ṭhutpi khawh kan i lawm. Ka hin John zong siseh, aa Lalpipa, ka hin Pu Tluang, nan cungah kan i lawm tuk ti kha vun chim ka duh. Tu atu kha ka vun busy pahnak cu aa thaizing he Chinland pawl sawmto an that hnik. Phawt an kan duh e, phawtnak an thei lo e, rak kan kua lo an ti tu le tu phone an ka chawnh i tu kha ka vun kuat dih hna min cazin kha maka thaizing cu anmah phawt in vun phawt lai. E, siseh law, uh, keimah zong vun bawmh hna ding si nain ka caan aa relrem lo caah a si. Vun tenh tak ka duhmi se mah te kha patluang ka busy tuk nak te sorry bak si. Siseh tuzan caan ah aa lunglawmh nak he vun in don hna pah in ka duh ve mi cu zeikhom paoh siseh kan i tinhmi dothlennak he tlamtling seh ti hi minung lei in ruahnak le timhtuahnak le cun cawlcanghnak he kum li fai kan ngei cang. Hi timhtuahnak chung ah hin a liamcia caan ah thazaang kan chuahmi bantuk te hin tukum hi chuah hi kan hau ti hi a hmasa bik ah vun chim ka duhmi si. Kan kaltak ciami ah thazaang biatak tein 21, 22, 3 hrawng thazaang kan vun chuah i kan ralkap zeimawzat caah hin aa hriam le nam zeizong vialte hi kan vun zal i kan tling pah nawn. kan cham cu bau tuk ko na tein tampi kha nan vun zalh piak hna. I cu chungah kum nga kan vun kal deng cang i kum nga kan vun kal deng mi chungah hin timhtuahnak nganpi an ngeihmi cu ka hin Lalpi pa nih chim cang. Timhtuahnak nganpi an ngeihmi cu Lairam khualipi kan ti ko lai. Lairam khualipi hi uh, zeikhom paoh siseh Pathian nih kanmah caah a chiah ko caah Pathian bochan bu tein kanmah nih timhtuahnak kan ngei ko ti hi a biapi in an i sehchihmi si. Cun ralkap vialte Laimi kan ralkap a simi vialte zong nih khakha zuanhnawh le timhtuah kha an si cio dih lai ti hi ka zumh ko. Cucaah tuzan caan ah kan herhmi cu cu kan i timhtuahnak vialte ah zeidah a herh ti kha fiang tein nan vun theih. I tukum hi hi bantuk tlang au zong hi tukum leng hi cu kan au ti lai ti hi uh, Pathian thawng in kan zum lem lo. Cucaah dawtmi u le nau hna, a caan a luan hlan te ah thazaang vun chuah hram hna usih ti hi chim ka duhmi si. Kan chim lengmang bang a caan luan hnu cun khiar ṭhan awk ṭha ti lo. I, kan i ngaichih zongah i ngaihchih awk ṭha ti lo. Cucaah cun a caan um lio te ah hin kan ralkap training a kaimi siseh a phun phun in bawmh awk tampi a um. Tu lio caan ahcun dawtmi u le nau hna zeidah kan thazaang zeite khi dah hi hna caah hin kan vun chuah boh kan vun thleh boh ve hna lai. Hi hna nih hin facang tun khat maw chiti pung khat maw hei ti bantuk vok pakhat maw hei ti bantuk cucu te cu an herh taktakmi thil hi a si. Cucaah dawtmi u le nau hna, Rungtlang au thawng tein hi kan tlang aunak te hi vun kan zoh u law zuan hnawh awk kan tlak ko nan ti si ahcun tuzan zong hi vun kan zuan hnawh thluahmah u ti hi chim ka duhmi si. Kan harsatnak vialte kan vun chim dih i nanmah nih a ṭha a rem nan ti ning in thazaang chuah le timhtuahnak rak ngei cio u ti kha hika hmun te hin vun in sawm kan duhmi hna si. A kan zohmi vialte nan cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh law ram le miphun ca in hmang chin ko hna seh tiah ka bia ka donghter. Tampi ka lawm Pu Tluang. Tha tuk ah kan i lawm. Siseh law kan hlasa vong luh lo ca kan hlasa vong luh lo ca khan tuzan he hlasa hei lut kho cang seh la la van sak ter cang ning sana tuzan ca hlasa nakin bia zan siseh ti he ka duh ngai mi si ca khan hlasa kha a dang kha ka van sawm kho hna lo. David kha zan ah rian a ṭuan i a tho kho tawn lo, aa harh ngai ca khan midang ka van sawm hna lo. Cucaah cun bia tampi kan chim lai, kan ngai lai caah cun kan chim hlan ah ka chim zungzal mi Hakha CDF ralkap hna training an kai lio vok pakhat te tal kan ralkap training ca na ti si ahcun 300 ka ti ko kha mu. Keimah anmah ka hal hna 300 nih cun vok pakhat a zat ko in ka ti. Caw pakhat ta ka ti 500 an ti ko cu. Caw pakhat 500 hna cu mi pakhat tlangval hna ziah khua zei dah kan ṭhut selo mei ma cun an hmawca pakhat fangkul 30 kan tuah khawhmi lawng te se ma cun in palek lei department kha atu ah zeidah an herh timi zong a van chim ve lai e. Nai ah cycle ca an rak au mi zong kha an kua cang hna maw kua lo ti zong kha amah ni bak ni kha van kan chimh lai ti. Amah tete kha atu zan cu na si khawh tawk ka si khawh tawk van i zuam cio hna si ti kha mipi van sawm na kan duh hna. Zel number comment zong kan rak tial, kan min zawn te zong kan tial, kan map live kan thlah a cung te zong khan zel kha kan rak tial dih ko ca khan kha kha nan nan fian lo sual a lak lo mi nan um sual tawn ah la cun cheukhat ca zel a thar kuai khen an ṭih tikah khin keimah pumpak ah ka theimi cu keimah sin zong kuai khawh hika hin cawn sin lila zong kuai khawh si ko zuat dah mu a theimi cu kan ngah dih ko ti kha nan kuat lai. Ka mun hin update tuah le phoi kam van i zuam lai ti kha van chim ka duh. Cun CDF he um he a biapi ma biapi lo, a herh ma herh lo, a herh lo cun CDF a um ti ding si lo kan au ti lai lo. Tuzan ah a herh si ahcun kan um rih hau ko. Ah kan um a hau ma hau lo timi kong zong kha hika in a ṭhumi kha kan van i hal hna lai ti. Siseh law biahmaiṭhi ah kha ka cu kan van in dangh ta hna. Ah zei ram ram chunglei usa van peu sila kan palek bawi hika hin Simon mi e region palek bawi kan ngeih mi si amah nih atu lio a dirhmun le mipi sinah sawm siseh atu nai bantuk ka chimmi cycle tete an in cawkpiak hna ma hi ti bantuk update tuah na duhmi tete lawmhnak biachim na duhmi kha biahmai ṭhia nangmah nih a ṭha rem na ti ning in bia van kan ruah hmasa ding ah pu hika hmun ah cun pu kan i timi khe kan pu le nan sinak te kan in upatnak hna kha sia Pu Simon kan van in ti lai e nangmah nih bia ṭha rem na ti ning van kan chim piak ding upatnak kan van in sawm. Ah siseh ka lawm ka ka aw van thang kho ma patluang. Ah eh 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 atu bantukin keimah zong rongtlak au thong ah nan van ka sawm ve caah lawmhnak tampi ka ngei. Kei he ka min ah cun Simon a si e. Atu lio kan dothlennak ruangah mi e peng zatlang uknak ah palek ṭhihruaitu ah rian van khitmi le a ṭuan liomi ka si timi te kha keimah theihternak van si seh law atu ah kan van chim bangin Rungtlang Authong nih palek e kan herhmi le kan duhmi vialte nan van kan aupiahnak thawngin nizan tihni te ah khan mipi hna dawtnak le bawmhnak thawngin le atu bantuk e kan pa le kan pu le hna nih nan kan aupiahnak thawngin cycle remhnak te ah tiah a tangka fang tein kan sin te zongah a van phan e a zat kha cu ka van chim ti lai lo. A kan petu le a kan hlutu ramchung ramleng mipi vialte a dirkamhtu Rungtlang Authong le nulepa u le nau vialte nan dihlak cungah hika hmun te hin keimah pumpak zong in a lawmhnak bia ka van chim timi te kha van chim ka duhmi si e. Hi nan kan kuatmi te zong ha zumh awk tlak tein kan cycle remhnak ca te kan hman ko lai timi te kha a van chim ka duh ka lawm. Seh kan i lawm. Biachim tawite na van chim e. Annih he bia van hal bak an theihmi piak bak le pua ka sia. Bia hal in kan van hal lai tam deuh e. Khukhat na tawi ten fiang ten van kan chim kan i lawm. Cun mah ka zawn te kha zei ruang ah dah cycle cawknak ah a ti ko mi cu cycle remhnak tu cun a tlak. Phaisa a tlawm deuh caah maw si a mipi kan thazaang a der deuh caah hna si sual maw ti kha na van kan chim ta kho maw ma kha ka zawn te kha. Siseh a hramthawk ah khan cun cycle riciam pakhat ah pakhat cio tal ti kha an van kan aupiahmi kha a rak si nain a ruang tampi ruangah cun kan mipi vialte zong thazaang kan chuah lo ruangah hei ti ko si law a dothlennak ah hin a thazaang kan chuah deuh lo ruangah ma si maw a zei cu ka thei ve lo a ruang tampi ruangah te kan duh ding zong in thil kha van tlamtling lo e zeimawzat te a fangkhat fanghnih te chuakmi te kha cycle a thar cu pakhat hmanh khi a caw kho hnga lo pengtlang pakhat ca i pakhat te hmanh khi caw kho lo khi a chuak nain a van chuak chom te tu kha cycle a rawkmi le a kal kho ti lomi kan van remhnak ca te khan zeimawzat te van hlutmi le van chuahmi te kha si timi te kha tawi tein van chim ka duhmi si. Ka lawm. Siseh kan i lawm. Mah leng khan bia tampi kan vun pe te lai e. A tu lio ah zei ruan ah palek um a herh hei ti bantuk zong kha tampi kan i ruah lai ca mipi share te kha van bawm u atu minung za za leng nam van sia e nam van share lai e bia tha tha vin kan ruah lai ka hin Pu Chawn he a rian aa manh lo taktak natin miphun dothlennak ca hin cun rian kan fial ah a kan ai bak lo. He he bantuk minung kha ngei cio dih usih law ti kan dothlennak kan khi kan kal a nuam ngai le ti kha ka ruat. Cheukhat ca kan i manh ko natin bantuk an thazaang chuah kan duh ve lo tikah khan mi sawm ding ah khin nangmah kan in sawm ah na kan awm lo ah khin midang sawm ding khi kan tha na kan chiatter cu ti. Mah ca cu ani cu si lo kha ma cun kan herh kan van ti poah ah khan a vun kan ten zungzal ka lawng si lo mu ani cu Chin rampi dothlennak khuika hmun poah ah tha kan chuahpiaktu minung pakhat kan i ngeihmi si a cungah kan i lawm. Tuzan zong amah nih siaherh bia biahmaiṭhi cu ti siaherh bia nangmah nih vun kan chim hmasa law mah nih khan next step tuak khin kanmah nih zeimaw zat biahal ding le biaruah ding tete kan vun i ruah te lai nangmah upatnak he biachim ding kan vun in sawm. Seh ka lawm. Tuzaan zong caan ka hmu ṭhan i tuzaan ah Lalpi pa mihlun kan ti le ta kan u kan pa can dirhmun i dirmi zong he hmun khat ah ti bantuk in tlang kan vun au ṭi ti khin ka lawm. Keimah zong lunglawmhnak ka chim. I ka han pukep zong mihlun ngaingai si. Cun hika hmun ah hin district kan ti le ma township kan ti le ma cu bak i palek a ṭuanmi cu kan palek vialte cungah nawl a ngeitu Simon zong a vun ṭhut tik hin kan ṭhut khawh tik hin ka lawm timi kha vun chim ka duh i tuzaan kan rak ṭhutnak kha remind vun tuah lengmang kha hau i mipi pawl zaangfah kan in nawl rih ko hna. Fangkul cio te kan thawh ahcun minung minung panga nih fangkul cio te kan thawh ahcun zakhat si i minung pahra nih fangkul cio te kan thawh ah khan cun zahnih a si ko i zaangfahnak tein kan ralpi cu kanmah nih kan do lei lo cun ho nih dah kan do piak lai kan zapi tein do ko hna sih tuzan hi biachim holh rel hin biachim holh rel mipi hmai i biachim holh rel timi hi nizan ti ni dothlennak tein kan hei chim cio mi si tikah a har ngai kanmah kan kan pahrang a si lo kan i kan mah nih kan tuah khawhmi si lo sihmanhsehlaw a ṭuantu um lo cun tiah hi ti te hin kan hei dial cio mi kha si ko i vai ah biachim holh rel zong kan thiam lo natein kanmah kan hmuhmi tete kan chimnak hnga cung cio tu ah khan hihi amah hmuh ning a theih ning amah nih a ruah khawh tawk ti tu kha vun kan theih piak ding in zaangfah kha vun in nawl hna timi kha vun chim ka duh i atu hin kan dothlennak kan kal cuahmah atu ah Lalpi pa zong nih tunai vun chimmi kha tlawmpal te vun peh ka duh i biahmaiṭhi bantuk a vun chim ka duhmi cu nai hrawng ah Hakha nan kap lam ah hei ti bantuk biahalnak um i cun Chin vai ah Chinland Council tang ah nan um ma um lo hei ti bantuk le biahalnak pipuam tete kha a um ngai i pakhat te mah ah hin biahaltu tete nan sinah vun chim ka duhmi cu nan halmi paoh in hin phaisa a thawhmi tete zong nan si ko la kha kha halmi kha asinain kei zong hi mah hi hal ka hmang lo. A ruang cu atu ah hin Laitlang lei ah ralkap lei ka ṭuan lo caah Banabia Hakha CDF ah hin cun hal awk ṭhami tete cu rianṭuan ṭi khat kan va si hna tikah hei i hal khawh zong a si kho men. I asinain Laitlang lei i raldotu sinah mu cu zeitin na tuah maw tuah lo tiah kanmah lei i theih tuk kan duhmi kha a ṭha deuh rua lo tiah ka ruat i pakhat te vun chim ka duhmi cu hiti bantuk theih kan duh taktak a si ahcun amah Laitlang lei i rianṭuanmi kha kan si hau, ralkap kan si hau. Kan chairman zong nih a chim lengmang, voi tampi chim lengmang. Ah, kan nih nih cun kan thei lo, kan nih hi supporter men men kan si. Kan ralkap te nih dawkaw decision biakhiahnak kan ngeih cu ti an chim lengmang mi kha si i atu ah hin atu kanmah vai ah Runtlang Authawng zong siseh phaisa lutchuak tete zong naite ah biavaivuan tete kan theihmi phaisa lutchuak a hmaan lo ticun inn aa cawk tei inn aa cawk hei ti bantuk tete te hna biavaivuan tete a rami kha khakhat tete zong kha ṭha te kan tuak ding simi cu khakha theih le hngalh nan duh ahcun Hakha CDF hi kum khat voi khat meeting a ngei. Khakha general meeting a ngeih khan rak ra law hika hmun hin mipi ca rianṭuan hi a har tuk. Kei zong hi kaa dang tete ah secretary tete ka ṭuannak hi Chin community ah siseh, a state in ka ṭuannak siseh, kaa dang tete ah siseh, hruaitu cazi tlaih timi te hi a har ngai i ti mipi zong ṭha te vun nawlpat ka vun in duhmi hna cu la, vai Laimi tampi hi mithimnak ah khin kan min pek i an kan thim sual tik i khin zeitindah an kan thim caan khin zeitindah kan ti cun ah kei cu ka fa a dam lo, kei cu hawi bantukin ca ka rel kho lo, kei cu hawi bantukin ka thiam la lo, biachim holh rel ka thiam la lo kan ti i hruaitu an kan thim vial ahcun kan al hna he tiah ṭuan lonak ding in khan zeitin kanmah kan i phisin. Sihmanhsehlaw ṭha tein rak tuah rak tuak ding simi cu khakha a si ahcun a tiah nang min rak kan ṭuan piak ko tiah kan thiahmi hna minung nih an ṭuanmi kha zum ko hna usih. Hakha CDF zong hi an zapi in minung cu kan chuahkehnak aa dan caah zapi in fel dih a har. Sihmanhsehlaw an ṭuannak te tu ah khan zum ko hna usih. Anmah an caan a dih tiang te kha zum ko hna usih. Sinatein kanmah nih kan duh ve a si cu ṭuan ve kan duh ahcun next election thimnak ah khan ra cio hna usih law cuticun hruaitu zong hi ṭuan cio hna usih timi kha vun chim ka duh. Chinlung atu ah Chinlung Media Chinland Club hna i ṭhithruainak ah he tiah kan i volhpamh ca kan ṭial hna. Sihmanhsehlaw Chin, Chinland Club zong nih an ngeihmi kumkhat voikhat meeting ah kan kai hna ma kai hna usih khakha general si zapi te meeting si hruaitu si i zuam hna usih law hruaitu si zeitluk in dah har timi kha pakhat cio zong nih kan theih le ti kha vun chim ka duh i hihi hruaitu si Laimi ahcun a har taktak. Meeting kan auh tikah mipi hi kai zong an rak huam lo i a rak kaimi nih khat nih kan ceih le nan ceihmi ṭha lo. Obama tahchunhnak a la ning ka hin Utah Chin Community ah secretary ka ṭuan. Ka hin chairman tete zong kan um hna i meeting kan auh tikah an rak kai lo. Sihmanhsehlaw a kaimi nih biakhiah a hau cang i bia kan khiahmi ah sport day ah mati nan suaimi hi a hmaan lo matin nan rak suai ding si lo tiah a cen hnu ah chim kan hmang. Khakha si hna hlah usih. Runtlang au thawng zong ral kan donak ahhin kan zapi tein rian kan ngei cio. Atu i rian kan khinhmi hna a hlei in ka hin Pu Kep te, Pu Tluang te, hika hmun i hin Simon te rian kan khinhmi hna nih an tuahmi anmah an si khawh tawk an ruah khawh tawk te i an kan ṭhithruaimi kha zulh khawh i zuam hna usih. Cucu nih cun lungrualnak a kan chuahpi le atu ah tuan deuh i Lalpi pa nih a vun chimmi kha khakha kan lung aa rual ah khan cun hruaitu an ṭuan an ṭham te kum khat sim ah kum hnih an ṭham chung te kha zum ko hna usih. Asinain minung timi cu nihin na ka lih ahcun thaizing ah a langh lo hmanh ah kiptu ah a lang. A hlei in tuchan ahcun community i ṭhithruainak vialte hi nihin ah a langh lo thaizing a lang colh. Khakha si caah khan kan i ṭhithruainak ah hin a phi chuah hlan ah kherhlai tuk loin hruaitu tete hi thazaang pe khotu situ i zuam hna usih law timi kha biahmaiṭhi bantuk ah vun chim ka duh ka lawm. Ṭha tuk kan i lawm. Um, atu a vun chimmi khi Pu Kep nih tuan deuh te khin a rak chim ve cang i fak nawn ten a rak a rak chimmi ka lung a ummi cu ka anih cu EC bak a kan ti mu kanmah EC mi si lo EC minung 70 leng kan um meeting kan au ah minung zeizat dah chuak timi nan thei ma tiah fak taktak in a rak ti. Mah cak hin midang va ti nak nak khan kanmah hruaitu kan biapi tuk ti tuzan ah cawn i chim bantuk zong khan ti. Atu an hruaitu nih hmai kan kal lo ahcun hruaimi nih cun kan zeidah zeidah an tuah hnga a ngah lo cu. Mah cah cun EC upa vialte nih a cheukhat nih CDF meeting ceihmi kha duh thul a cheukhat nih duh lo kan duh lo ah khan cun kan ṭuan lo hau hnga cu keimah ka hmuh ning ahcun mu CDF nih kan ram chung kan ralkap hruaitu hna nih an ceihkhanmi kan duh lo cun kanmah kha kan i kan i ngol bak ding si midang rian kan pek hna ding si anmah midang nih khan an kan ṭuanpi ding si rua ti khin ka ruat e kanmah le mah khi a ruang van chim ah khan ca tam tuk lai ca khan ti na ca cun EC kan pa le kan hruaitu vialte hna na EC na si ko ahcun NA team ah EC na si ko ah hin cun CDF Hakha nih a ceihmi tang ah cun kan um awk a si rua ti kha ka ruat te. EC na si lo ahcun na um hau lo ka um hau lo a poi lo sanan mipi kan hruainak ca dingah nangmah EC OB upa EC upa atu rungtlang hitlang au lei hruainak upa hmanh ne Hakha CDF kan hruaitu hna bia kan al hna ding ahcun mipi chinchin ca chim awk um ti lo kha se. Cucaah cun hruaitu pakhat kan si ahcun na lungtlin lonak kha tu kha zei ruangah ti kha hruaitu sinah hal hna law a ruang i fiang u si ti kha ka duh ngai ti. Eo cucu um, EC lei kha sik si lo in ti kan vun in sawm duhmi hna cu kan caan ha zei can tiang te dah kan ṭuan lai timi chung te upa thim na simi te kha man ngei ding te hrimhrim in a zaanghlei vun kan cawipiak hram law tiah EC upa vialte Hakha NA team EC upa vialte vun cah kan duh hna pahnihnak ah Hakha peng mipi vialte Hakha an kah lai i an kap lai lo ti nan buai nan bainak ah kan buai kan bainak ah phaisa thawh kan philh dih fa thazaang pek kan philh dih caah rak philh hlah a khua kua thawhnak na theih lo cun hi rungtla au thaw zaangfah kan au phone number zei kan tial a khat ko hi kan a pekmi a khat ko cun ralcheu group kan ti hi kan tlak au mi vialte rak kan pehtlai hmanh rak kan hal kan in chimh hna kan tho Nan phaisa a vaivuan bak la lo cun nan phaisa a vaivuan sual le a vaivuanhnak tette video maw hmantlak nan ngeih ahcun kan chim u. Hika rungtlang hruaitu an si mi zei an si man ah chim u law hika hmun zong he si kan chim ve hna lai. Mipi theih bak ah kan i pholang lai a herh ahcun maw. Sinain tette ngeih loin mi pakhat nih a hrawnghrang a chimhmi kha khi nan va theih nan va thangchiat ciammam hna khoi meeting chuahpi awkah kan pu le hi ramchung lei kan hruaitu sinah hon chim ding ah khan khoika le tette khoika ma cu khoika zawn in dah an ti an kan hal te um ti lo cu mah tikah cun a zeidah an ceih ti hnga. Cucaah mipi zong Hakha peng hrimhrim a simi nih cun na bia kha nung seh ti na duh si ahcun hmanthlak video maw na ngeihmi kha hruaitu hna sinah kua law cucun hruaitu hna nih a hmaan maw a palh maw ti kha dantatnak kha an ralkap hna sin zong a herh ahcun an tuah lai cu ti. Cucaah cun anmah le anmah cu an i pheh khawh ve ca khan mah kha tette kha na ngeih ṭung lo khan cun au sawsawh lo kha ka duh kan sawm duhmi hna si. Tette na ngeih e dan an tat duh hna lo belte khan cun a herh ahcun a kan va kan mah ramleng le mipi zong kha kan aw ve hnga ti. Cute kha mipi lei zong nih nan thachiat lo nak ding ah kan van in sawm hei ka hin kan AGS avong avong lut e ong ong zong kan van avong lut kho kan i lawm e. Na van lu le cangka ten kan van in sawm colh lai e. Nangmah nih tuzan ah a bia tampi ka hal ding kan sem mipi sinah nai na meeting nai kan cawlcangh ning ti AGS zongah na von na rian na von i thlengmi te kan von theih tikah khin kan in lawm. Thazaang kan von la nangmah nih mipi sinah cah le chim awk a ṭhami zat thanh awk a ṭhami hei ti hrawng Hakha lei he pehtlai nangmah nih van kan tham van kan chim ding in hika hin kan upatmi AGS ong ong nangmah ka upatnak kan von in sawm. Hello siseh. An lai a vong chia rua. Chikkhat kan van hngah la ngah lo cun midang kan van kal la maw? He, a lai a vong tla. A van luh si le kan van kan van sawm ṭhan te lai. Hika hin kan palek bawi si le kan van kal lai. Simon kan Pumon van ti ding ah khin Simon ti lo khan cu Pumon hna an tam tuk. Ti tuzan ah na van ṭhu palek lei hin Hakha lei ah hin zei ruang ah dah palek kha nan um a herh? Ti palek kha zei ruang ah dah nan um a herh? Si ahcun palek nan um a herhnak kha na van chim dih khan palek nih zeidah nan ṭuan timi te khi Hakha khuachung cawlcanghnak ah hin zeidah nan ṭuan timi te khi na van kan chim kho sawh hnga maw? Siseh ka lawm. Palek um a herhnak a ruang hi cu tampi chim hau rua ti ka ruah. Acozah pakhat a simi nih cun law enforcement timi rian ah khan palek um lo kha a ngah lomi kha si. Tayayi lawng nih biaceih khawh kha si lo. Palek nih a tlangpi in a tawlrel dih hnu ah biaceihnak ah khan chuahpi tawn kha a si timi kha pakhatnak ah van chim ka duh. CDF Hakha zatlang uknak ah hin palek um a herhnak kha cu atu ka van chimmi khan aa pehtlai in kannih mi region le police bylaw ah a ummi cu zeidah kannih kan team ah kan chiat ti si cun kan i tinhmi ah Mi peng battalion brigade ralkap hna nih zalong tein ral an tuk khawh nakhnga ding caah kannih palek nih hin a lamkip in anmah an rian bawmh awk a ṭhami le ṭuanpi awk a ṭhami siseh cun kanmah palek kong he pehtlai in mipi ṭhithruainak le tawlrelnak kong ah kan ṭuan lai timi te kha kannih zong nih mi e peng ahcun kan i timhmi kha si. Cu kong he pehtlai in nihin ni ah CDF Hakha Council pi zong ah kan ralkap hna nih zalong tein ral an tuk khawh nakhnga le a ral he tuan te ah kan tei khawh nak hnga ding caah hin palek hna nih hin kam ti khawh tawk te kan ralkap hna caah siseh cun mipi hna caah ṭhatnak kan tuah khawhmi le mipi hna tlukruang tein kan i ṭhithruai khawh nak hnga ding caah a kan ṭuan khawhmi te um ai guin kaw kan ṭuan lai timi ruahchannak te he nihin ni ah palek he a kan rak lut timi te kha a van chim ka duh ahcun Hakha khuachung cawlcanghnak kong he pehtlai in kan theih dih bangin FRC case kan ti i cu for revolution case ahhin a palek he a tam deuh kha cu rian van khinh kan si i cu chungah cun Hakha i tenda a ṭuanmi si hna seh cun nan CDM pawl le a phunphun in ralhrang he pehtlai in rian a ṭuanmi dalan cun ralhrang thilri hei ti bantuk vialte cun CDM hei ti bantuk zong kha kan donmi hna zong tampi an um cang. Kha vialte a tawlreltu le a tlangtlatu kha kan si timi te kha tawifiang nak tein van chim ka duhmi si. A dangdang kha cu ti i halnak tu khan ka van chim ṭhan te lai ka lung. Kan van in pe ta law law lai am. Palek nih hin mi nan tlaihmi hna he zeitindah nan tuah hna? Mi cheukhat nih an kan chimnak ahcun uh, an kan velh ti hna kha an chim cu ti. Biaceih lo zei lo pin tlaih ah khan an kan velh ke an duh poah in kan tuah an ti pakhatnak pahnihnak ah khuamui tuk lak hna khan thong an kan thlak an kan thuh palak an dang bawi an rat te hna kha an hmuh sual hei ti bantuk kha an thuh hna ti te hna kha a um tikah khan nang cu mi e lei lawng na va theih khawh me maw a dang pi na theih dih ahcun ti ma kha Hakha si nih palek nih hin ta cucu nan tuah taktak mi sa maw cun a si ah zei ruang ah dah cu bantuk cun nan tuah hna atu lio dothlen lio ah hin mipi he an lunglak kha mipi ko lo maw cucu nan tuah taktak maw tuah taktak lo ti kha nangmah nih a si a sining van kan mipi sinah van fianh dingin ka van in sawm ṭhan ko. Siseh a huapi in khan cun ka van chim khawh lomi zong um lai ah van ka theithiam te u law kanmah pengtlang sining he pehtlai deuh khan ka van chim lai ah kan nih mi e peng he nihin ni ah kum li tiang palek ring kan ṭuannak ah hin mipi hna kan i tawlrel tikah kan chim lengmang bantukin kannih cu mipi hna caah rian a ṭuanmi kan si. Cu kan mipi chungin phung an buar tikah siseh, sualpalhnak pakhatkhat an tuah tik zongah hin a si khawh chung tein a nemnak te he kan tawlre ko hna. A kut va thlak le kut va zoh kha cu um rih seh. Kanmah kan ei dinmi a chiat ah a ṭhat ah peleng a pih te kan ei zongah an ei ve. Atu bantukin mipi hna nih kut nan sap e a caancaan te ah sate kan vei zongah sate kha kan pek ve ko hna. A thleidannak pakhat hmanh um lo tein kan mipi zong kha kan zohkhenh ko hna timi te kha van chim ka duh e. Cun kei he a phung men in te mah le mah kong a chim zong kha lo hnga nain Bible sian ah kaimi ka si e. Bible sian van kai van kai e palek rian ṭuan timi kha a van i ralkah ngaimi rian zong kha si nain a kan dothlennak le kan ram sining ruangah atu bantukin ram le miphun rian ah Pathian nih a van kan khitmi rian a kan van ṭuan ka si ko e. Laimi a si lomi Kawl bohdah bak kha kanmah regency ning chungin te Kawl bohdah bak kha sualpalhnak a tuah ruangah thong kan thlak te ko seh kan tlaih cu kan tlaihnak chungah cun a zing fate zam fate te a tam deuh ka zan deuh ah khan si a zam fate thlacamnak kan ngeih piak amah zong kha amah nih a va duh ve caah te hmunkhat te ah thlacam ṭinak le a kan si khawh tawk te Kawl holh in ka khat ka hnih te Pathian bia rel ṭinak te kha a kan tuah piak e amah zong nih a donghnak a chuah lai ah tette a khanmi cu a atu bantuk e ka van chuah hin cun keimah zong tipil ka ing ve lai e Khrihfa ti tiang kha a rak kan timi ka si e khat lei in cun a hei chim ka duhmi Hi dothlennak kan tuahmi he mipi hna hremnak ca le mipi hna kan duh paoh in a thongthlak le sualpuh le kut va thlaknak men ah si loin hi rian kan ṭuanmi he amah Pathian rian zong kan ṭuan timi lungput te he kei he atu bantukin police rian zong te a van i khitmi le a ṭuanmi kan si ko. Mipi hna zong nih atu bantuk ceih le phai le a thang le chiat zong kha minung kan si caah a ton zong kan tong men ko lai. Asinain a tak in a theitu le a hngaltu kan sinah theih nan duhmi le chim nan duhmi um si cun halnak le te chimnak zong rak tuah ulaw a si khawh chungin a bialehnak zong kanmah lei zong in kan in tuah ve hna lai le kan i zuam ve lai timi te kha a van chim ka duhmi si ka lawm. Mm, kan i lawm taktak Sam. Kan bawi kan ralkap bawi pawl deuh Bible siang kai lawng te nan sia mi van tha bak kan rat sia ka si deuh mu kha van i din ri se la kan van i hal than lai ya ka tunai kan ACS kha na van na lai vang that cang ahcun nangmah ca in kan van in pek lai upatnak nangmah kan van in sawm. E kha siseh nan hmai khah zong si lo. Ah, nan cozah pi Chinland cozah pi nih cu wifi ka phit hna kaw ka hong kho ti lo. Inn pawng te kan si i an wifi he a hlan ahcun kaa hrawm tawn ve. Mah khakha atu cu zapi tuk nih vun hman a si tikah khan limit in an vun chiah i mah khakha password kha an thim cio i lungthum cio lawng nih phone pathum cio lawng nih hman khawh cang ding ti bantuk kha si i ka hin kan nau kan nau le sin ah ka rak tli i zokzok ah ngah ve hui lo. Mah ticun ka vun si i tikha tawinak tein ka vun i au kat ta nan ka mawhchiat tuk sual lai tiah. I sisehlaw atu bantukin thazaang rak petu, tangka rak thawhtu, kan bia rak ngaimi, cun phunphun in rawhnak thazaang rak chuahmi vialte nan cungah kan i lawm tuk ti kha a hmasa bik ah vun chim ka duh i cun tu bantukin nannih zong nih caan nan pek i kan chimmi kan relmi nan ngaih tikah hin kanmah chimrelmi ruang le kan chim khawhmi ruangah tangka nan thawh lai tinak kha si lo. I Hakha nan dawt, Chin miphun nan dawt, i a chung ummi minung vialte le kan ram nan dawt ruangah nanmah zong nan or duh le nan thil duh i sum in tangka nan thawh i nan fale nih Hakha kan lak khawh pek, lak khawh lo pek ah kan ram chungah thil dik lo Pathian zong nih a duh lomi ningcang lo uknak kha doh ruah ah tunai zong ah Amon Simon zong nih a vun chim bantukin Bible sianginn a kaimi hna tampi nih Pathian Khrihfabu ah an rian kaltak in le mino hna tampi nih an cawn dingmi kaltak in siseh an nu le an pa zohkhenh a haumi le an u an nau an chungkhar an fale kaltak in ramtang ah an tuah bal lomi an ruah bal lomi hriamtlai in an thiam bal lomi an cawn bal lomi rian nunnak pek in an ṭuan i cu hna cu lo an thlo lo, sipuai an tuah lo, ram caah an caan ngeihmi dihlak a pe in ramtang ah ummi an si, an si hna kan nau le. Cu hna cu an ei awk hnga, an rawlṭam lo in kan chiah hna ding kan rian a si i khuasik caan ah le fur caan ah cin lo le khuasik tuar lo in kan chiah hna awk kha a kal kho ve lomi midang kan rian a si. A hlei in ramleng ummi hna kan in bochan hna. Cucaah cun ahohmanh nih ah milei paoh nih an uk ah ram cu mah ning a kal ko lai timi ruahnak ngei loin thil ṭha kan duh caah harnak kan tuar lio caan a si i hi harnak kan tuar lio caan ah hin kan i dirkamh hna ahcun a ṭhatnak theipar a chuah tik zongah kan i hrawmṭi te hna lai timi ruahnak lungput ngei in khan tuzaan zongah kan ralkap kan naule hna ca zongah thazaang rak chuah rih u law cun hi bantuk au caan lawng ah khan thazaang chuah ti si loin kum khat caah maw kum nizat caah maw tiah rikhiahmi tete zongah khan ṭha tein khuahoih in rikhiahmi a si zongah cu operation base in rikhiahmi nan si zongah tlamtling tein ram le miphun caah kei hi hi ka rianṭuan a si ve, Pathian rian ka ṭuan zong a si timi kha i thei bu tein lungdong lo tein nan tha kan zaang kan chuah piak rih ko u ti kha a vun sawm kan duh hna. Cu vial cu voikhatnak cu si rih sehlaw biahalnak lei tu ah kan peh ṭhan te lai. Ka lawm. Kan i lawm. Ah, tuzaan cu bia special bak kan i ruah lai. Uh, ca man ka kuatmi ka van rel te lai hnu deuh ah. Vai ca lam vai ka kuatmi hnu deuh ka van rel te lai ka bia hal a van lak lo ca khan mipi pawl kha a herhmi tete paisa kong leng ka kuat ah ka huam ngai ca a dang kong belte ca ka huam lo. Paisa kong ca ka kuat thluahmah ko. Tuzaan ah hika hmun ah hin Ah, cun Tluang Za Thang nih khan ani he a ṭhut fatin khoika a ṭhut hmanh ah hin a thawh mah amah ha thazaang ka laknak ka laknak mu amah ka ṭhut amah he amah he khin bia ti kan chim tikah khin amah porhlawt bantuk kha a lo nak khin ti a chia taktak mi kan chim mi si ca khan a ṭhutnak hmun ah hin a thawh tluang thluan mi cheu cu thonghra voi khat an thawh ah an an min a tlau bak cu ti Ani cu si lo an rak kan tlawn ah thong hra thong a thawh leng ah khan haman tuk ah khi hmun dang ah ṭhut zong ah a thawh kanmah rungtlang hrim an cun mipi he lam hruaitu lam hmuhsaktu sining ti kha a ruahnak kha sia ka uar taktak vok pakhat ah 300 kan ti a a ṭhut fatin he vok pakhat po ca kan rin tu zan zong kha dollar 300 bak a van kan kuat kan i lawm taktak ah kan ku van beng tu si ma ka kha CDF cha salai mu ma cun keimah nih khan atu zan ah palek pawl ca khan dollar 50 ka van ti ve a ka van kuat ve ma cun Canada lei in so tlangval sawm mi ti sarua te kwa chare ka thiam sai lo a dek se kan rem than te le ma a kan te pi lengmang amin ka hmuh lengmang kan i lawm taktak. Pathian nih hmang chin ko seh. Miphun a dawmi kha tete kha seh dollar 50 a van thawh ve. A kan i lawm tuk kha kan ku vun beng si ma cun a cawbuk Hakha cawbuk sang nih an mah sang he secretary le chairman he van sawm van thut pi ding sanai ma cin ka chim te la khaten na caan nih a kan pa ca khan tu zan van chim ka duh mi cu dollar 10,000 bak Hakha CDF ca tiah an van kan put thoi atu chon hat cawbuk samo assistant secretary chiam chiam kha fak pin kan ku beng si dollar 10,000 cawbuk sang nih an van kan put ti kan i lawm mipi a minung 160 leng nan siam nan sial le minung 160 chung minung pakhat hnih tal nih Hakha CDF dirkamnak he fangkul 30 tal nan van thawh lo ahhin cun a zeidah timi kha kan i kan i kan i hai ngai hau hnga ti siseh law vei ah ah cawn lei kha ka van kai hmasa lam ah khan ong ong kha kan AG kha bia tam deuh ka van hal te lai ti cawn kha khat te ka van hal tak duhmi cu ani he ram hika lei kanmah lei ramleng lei a ṭhumi si cah khin tunai zong a van chim pah cang na khan ramleng lei tlang autu ta ko ning tlang autu phun kanmah lila zong nih CNA he kan doh hna ding sama tuan deuh ah khin CNA um la um lo kha na rak chim na tha ngai cang a fiang ngai in na rak kan chim bantuk khan tu ah hin ta hi CDF zong an um palek zong an um caah mah um hngan bak ah hin a ramleng lei na ruah ning in van kan share ve ti ka duhmi cu CDF le atu palek hei ti bantuk kha an um a herh ve maw atu ah hin ti an um a herh ahcun zei ruang dah an um ve a herh Hakha khe kan ralhrang kan lak rih lo tikah si Hakha CDF le palek kha um hlah hna sehlaw zeidah kan cang kho Mah cucaah cun nangmah nih CDF le Hakha palek an um a herh ve ko. Zeicahdah a herh? Cun an um a herh lem ti lo. Na ti ahcun zei ruang dah a herh ti lo hei ti bantuk te kha nangmah nih na hmuh ning mipi sinah van kan hrawm van kan chim ve ding in upatnak he John nangmah um in sawm. Eh, ka lawm. Amah pawl hi cu kan ralkap nih chim hna selaw cu aa kaih tuk hnga na tin. Keimah ka hmuhnak kha si le vun chim ko ning law kan hnulei ah CNFA an rak biapitnak kha ka chim i CDF hi zeitluk in dan biapit timi kha vun chim chap zong ka duh i atu hin A pakhatnak ah CDF vialte he kan rak biapitnak cu a luan ciami kan raltuknak kan rak bawhnak zongah nikum naite zongah nai a luan ciami zong hi zong ka chim tilim operation zong Hakha CDF bak ne tlangtlak in kalpi mi si e khe vei tiang Thantlang tiang va kalpi mi kha si e a kha kha man tuk kha si e kan CDF pawl hi pakhatnak a zei pahnihnak a zei hi ca hin dah an biapit ti cun atu hin thawhchuk thawhcho hi kan i har tuk hna i ka Hakha CDF tu hin Hakha CDF zong siseh vaya GTRO zong si hna seh a dangdang tete zong si hna seh ti mah zong hi phaisa luh hi a har ngai i phaisa luh a har ngai tik hin atu lio hin zeitindah kanmah le kan ralkap hi a tha ṭhawn le timi hi i zuam cio kha a si ṭhan. I phaisa hi tlawmpal te a luh deuhnak a ruang cu le kan ralkap hna atu hin CNA rak si dih hna selaw atu tluk hin an ṭhawng le te ka ruat lo. I zei ruangah ti cun atu hin Hakha hin sengkip kan um hna i kanmah le kan seng ralkap te an i tel caah hin atu hin tampi kan thawh cio lo zongah kan u kan nau pei Hakha CDF an i tel ve cu kan ti he sengkip in kan i zuam i kan thawh cio kan u le kan nau a zin an um ca khan aho hmenh nih hin ka u ka nau tluk in kan hawikom hi ka dawt kan ti cun kan palh le cu ti kan u le kan nau an i tel caah kan kan lungthin kha zei kan ti le kan bawmhnak hna kha sian ngai hlei in khin kan tuah khawhmi kha si cu lawng si loin kan seng le kan veng ah le Atu ah kanmah seng ma ka dawt deuh hna seng dang ti cun kan seng hi ka dawt deuh hna kha kha biatak a bilh le biahmaan a si ko. I ma cucun kanmah Hakha mipi ma kan dawt deuh hna na ma cucu ma kan dawt deuh Thantlang ti cun Hakha kan dawt deuh ko. Asinain khi khi kan chim tik ah hin ticun Chinmi miphun nih kan ngeih ding si lo kan ti na tiin biatak a kalmi si u le nau cu zeitluk kan i huat zong u le nau kha i dawt peng kha si i seng le khat cu seng le khat kha kan i dawtnak kha a fek deuh mah cucun anmah a miuh township in kan i dawtnak kha a fek deuh ṭhiamṭhiam. Cucaah atu ah hin kanmah Hakha CDF pawl support team hi sport supporter pawl hi ka dang deuh lawng te si hna selaw an thazaang an support nak hi tlawmpal te cu zei ti le atu kan tuah khawh tluk in hin a rak i dang deuh kho men i khi khi si mah caah cun a rak biapitnak cu a rak ṭhawnnak kha si i cu tikah atu hin kan ra Chinpi nih hin ralkap hi tei dih cang hna usih law atu i CDF CDF army kan hmanmi hna pawl hi zeidah a cen ti le ti cun keimah ka hmuhnak ahcun National Army kanmah te kan i uk khawh ahcun khakha ram ah ralkap an rak tla bih ṭhiamṭhiam lai. Cu hna nih cun kanmah kha zei kan ti le Hakha i ṭhithruainak zong kha anmah nih tawlrel in thil sining theih ngai in khan anmah nih an kan hruai te lai ti khi keimah nih cun ka hmuh. Cu lawng si loin atu ah hin a taktak le ngaingai lo cun naite tilim operation zong kan theihmi kha kanmah Hakha CDF nih hin kanmah Hakha nemi hi kan theih dih kan theih deuh kan ti cun kan palh le lo. Mah caah khan atu KKG an nei ya zong anmah nih an nei ya cu an theih dih khi khi bantukin atu ah CNA nih lakhruak pin ah kha kan rak ra le kan do le timi nakin Hakha CDF kan um ko ahcun Hakha CDF ralkap pawl i an ruahnak hal buin ral an tuk ahcun zeitluk in dah a hma kha kal chinchin le timi zong kha keimah cun a ka hmuhter i kanmah keimah hmenh nih ka chuah kehnak atu Laitlang lei ka kalnak a sau ngai sihmanhsehlaw keimah hmenh nih ka theih ngai cu Runtlang nih cheu ah khin kan ngakchia lo peti tete kan rak cing hna he lo ah kan rak pek ah khoi dah bom a um timi hmanh hi zakhat a zakhat ka thei le lo nain zeimawzat ka theih cu nih a hmuhmi cu kanmah Hakha CDF nih hin Hakha Runtlang dirhmun hi a let ti a thei hnga ding hi cu an si ko rua ti hi a ka ruahter i mah cucun Pakhat te a um rihmi cu Afghanistan ral lio zong kan zoh tikah siseh, ma cucun Vietnam ral lio zong kan zoh tikah siseh, mipi ralkap hi hi bantuk ralkap taktak a si lomi, mipi chung i a ummi ral a domi an rak um caah hin US ral ralkap zong kha tam tuk an rak thihnak kha zei ruang ah ticun an ralkap lawng kha an rak tu lo, an ralkap lawng kha rak tu hna selaw fak fawi ngai in an rak tei tuan ah an rak tei ko lai. Sihmanhsehlaw anmah mipi a rak i bawmmi nih khan ruah lopi in ralkap kha kanmah USA ralkap kha bit bom an vun thlak hna tikah mi tam tuk kan ralkap zong US ralkap zong tam tuk an rak sunghnak kha anmah ralkap le ralkap i donak si loin ngakchia tete maw si lo ah mipi chung i ralkap lei a ṭangmi thawng an si. Cu nih a ka hmuhtermi cu kan CDF Hakha pawl hi annih hi hriamtlai lo khua chung an kal caan zong um hriamtlai loin uniform loin ral an tuk caan tete zong a um tikah khi khi bantukin khin vai bantukin zei kan ti le undercover bantuk minung an si ti khin kei nih cun a ka hmuhter i mah caah cun Hakha CDF pawl hi kan biapi tuk. Thantlang zong zeimawzat cu an i din ma an cawlcang lo ti thawng ka theih i hihi si ding si lo. Tho ṭhan u, cawlcang ṭhan u, kan kan i zuam ṭhan hna le kan Chinpi ne ah kanmah le kan sang le kan peng ṭhawng cio hna usih, i zuam hna usih. Kan zapi in mipi nih cun hihi kan ral donak ahhin kan zapi tein kan lung aa nge dih kho lai lo sihmanhsehlaw aa nge kho mual le aa dawi kho mual tal i dawi hna usih law kanmah le kan peng le kan tlang cio hin kan CDF hi ṭhawng taktak in um hna usih law kan ralkap kanmah le kan umnak cio hi ralṭha taktak in tei hna usih ti hi kei nih cun a ka hmuhter i CDF lo ngaingai in hin CNA hi vai ah an ṭhawng kho lo mai tiah ti u si law a luan ciami kum 30 le kum nga chung ral, ral, ralkap hriam an i tlaih chungah zeitindah atu tluk hin kan control khawh ṭung lo kan theih ko cu ta. CDF hi um hna hlah selaw CNA lawng in cun zakhat a zakhat an tha a dih ve le i an tha a dih ve le ka ti tikah Direct in an lo dih le ka tinak kha si lo i CDF an rak um ruang ah hin atu ah kan Victoria zong ṭha te a hum a himnak te hi CDF kanmah le kan peng kan tlang in Laitlang Kawlram in a rak rami ralkap tete a dotu hna Thantlang GTRO ralkap si hna seh kanmah Hakha ralkap si hna seh i bawm in an tuk ruang ah khan a rak si ko rua tiah ka ruat i CNFA lawng taktak in rak si hna selaw atu kan kal tluk hin cun kan hma cu a kal lai lo ti hi a ka hmuhter i cu nih ka vun chim duhmi cu CNA cu kan ralpi an si sihmanhsehlaw kanmah CDF hi undercover ralkap bantukin kan rak biapi tuk timi kha vun chim ka duh ka lo. Kan i lawm. Uh, bia ṭha ṭha vang chuak chin thluahmah lai. Mipi bia ṭha ṭha ngeih lawng si loin nangmah na si kho tawk te kha tuzan ah kan ralkap hna training kaimi ca si hna seh ma cun hika a ṭhumi ca zong ah si hna seh laksawng ṭhenh le uh, uh, kut put te he van i te kha van kan zuampi cio ti kha van sawm kan duh hna. E uh, kan e ciat alai a tla lengmang a poi taktak se. Uh, zelo amah alai alai vong that vong that hlan te khan vei kan plak boy sinah kan van kal ta than lai a. Tuzan cabia zan se lai, phaisa thawh zan se lai. Kha tunai eh, tunai te khan update update pakhat te ka van ngei than mi ka van chim philh dengmang. Uh, Reverend Reverend John Ni Tial Oi nih dollar 50 a van thawh ṭhan kan i lawm tuk kha kan kup beng. Reverend pangam pastor tete hna nih nan van kan dirpian a sunglawi chinchin khun te kan i lawm siseh kan ciat na lai a vong tla tu ni ca vei a poi te tak lai ha kha nangmah sinah kan van kal lai a zei dang chim ti loin a atu tan ah atu tan thimnak ah hin mipi nih vote ti mipi nih vote pek awk a si maw tiah in hal ning law pakhatnak te a pun tete van chim la a ṭha men lai tiah ka ruah ah tampi van ha kan cun bia a sau lai ca khan atu tan thimnak an Hakha khuapi he lawng si loin khuachin ram khuazei hmanh ah thimnak tuahnak hmun kip ah hin vote mipi nih a pek ding si maw si lo ti te kha pakhatnak na van kan chim kho sawh hnga ma zaangfah tein. Siseh ka lawm. Kan lai kha a tlak lengmang caah khan ka holh a ran deuh sual ahcun ka ruat thiam te lo ruang cu a ṭhat lio te ah khan chim ka duhmi ka vun in hnawh deuh sual ah khan mu keimah he kokek in mi holh rang ka si cia i mah leng ah caan nih a vun ka pit te caah khan ka holh ran deuh sual ahcun ruat thiam te u ti kha vun chim ta ka duh i i atu tan dothlennak hi a voikhatnak ah acun dah kan rak thok ti ahcun lamzawh in kan rak thok i non-violent kan ti lai cu te. A pahnihnak ahcun CDM in kan rak thok. Civil Disobedience Movement in kan rak thok. A pathumnak ah hriam kan tlai. I ka hei chim duhmi cu atu i election a tuah lai tikah hin Min Aung Hlaing acozah timi legitimacy timi phung ning in ram mipi nih an pom komi cozah lawnglawng nih election a tuah khawh. Tahchunhnak ah Khrihfabu hiti bantuk a si zongah khin Khrihfabu member chungah mi tam deuh nih cu thimnak cu a dik ko, a fel ko tiah an pom lawnglawng ah election kha tuah khawh a si. Uh, fawinak in cun 50%, 51% a timi an um, 70%, 75% a timi an um tawn. Khi bantuk in khin uh, mino ṭhithruainak hiti bantuk a si zongah uh, a um. Ka hei chim duhmi cu legitimacy timi kha Min Aung Hlaing cozah nih a tuah laimi election hi Min Aung Hlaing cozah kha cozah an si ko tiah na pom si ahcun me thla ko. Asinain kannih nih cun cozah an si lo hi hna hi ningcang loin hramhram in mipi sin ah a ummi nawlngeihnak kha chuh aa tim i meithal le hriamnam thazaang in a kan dip a kan rialtu an si. An ningcang lo piin an tuah tiah kan ti i vawleicung pi zong nih ram tam deuh pi nih sungkua leng nih ti ko usih ram zakhat vawleicung vialte khi zakhat in hei tuak usih law cu chungah sungkua le pariat pakua nih hihi cu a dik lo tiah an ti ciomi kha i ruat ve law a dik ko tiah na ruat maw ruat hlah. I hi cozah hna hi an an hmaan ko thimnak an tuahmi hi kan caah thil ṭha si ko ti na ruat tu ahcun nangmah nih rak i tuak ko. Nain kannih kan dirhmun ahcun phung ning loin tuahmi election cu aho nu aho pa an tlin zongah kha a tlingmi hna kha zeitik hmanh zongah vuanci zongah kan rel hna lai lo i MP zongah kan rel hna lai lo i upatnak zong kan pe fawn hna lai lo. Cun kan ram tuanbia zongah a chia lei kap in dah ti lo in cun a ṭha lei kap in annih hi vuanci cu tikah a ṭuan bal e hluttaw a ṭuan bal tiah an min le an tuanbia zong kan cin cinken ding ah ka hin zeihmanh kan lungthin ah an um lo ti zong kha vun chim ka duh i rammi sinak in ṭha tein ningcang tein khua na ruah i a si ahcun keimah ka hmuh ve ning ahcun hi thimnak ah hin cun me kan pek awk a si hrimhrim lo i me kan pek lo bu in an duh ahcun amah le amah cu mi hrokhrol cu pei an si fom cu a tling e vunci hmu e tiah me zong cu amah le amah an pe te ko lai. Asinain mi nih ek an ei paoh ah kan ei ve lai maw? Ei ve hlah e. Cucaah cun a dik lomi a si. Ahohmanh nih hihi cu mi kan pek awk si lo ti kha a tawinak in van chim ka duh ka lawm. Kan i lawm ka von pe lai na lai chiat sual ah. Um, mah thimnak he van tuah kho ko seh law van tuah ko ko seh law zeidah a phichuak ka ti lai ti zeidah a chuahpi lai ṭhatnak maw a chuahpi deuh lai maw ṭhatlonak dah a chuahpi deuh lai cucu ṭhatnak a chuahpi ahcun zei ṭhatnak ṭhatlonak a chuahpi ahcun zei ṭhatlonak dah a chuahpi lai ti te khe na van kan pehpiak kho sawh hnga maw zaangfah tein. I ṭhatnak ṭhatlonak kan ti tikah hin a theipar a zuntu le a zun lotu zong cu um si tawn i te a tingcotu le tingco lotu. Mi pakhat nih amah amah kiangkap amah ṭhihruai amah hrihhruai pakhat nih caah cun hlawknak zong cu va um ko lai ta. Asinain ram kong a si tikah ram mipi vialte dirhmun in tuak usih law rammi caah cun hlawknak ding pakhat hmanh um lo tiah ka ruah. I cun a ṭhatlonak ding cu zeidah a si ti si ahcun kha mi kha amah duh paoh in an tuah lai i PR sinit maw an hman te lai PR system hna an hman ah khan cun online voting hna zong an tuah khawh ko men India hna he minthutnak an ngei ti zong kan theih pa hrut li mu online system hna an hman ah khan cun mi thlak lo thlak lo zong kha ho nih thlak ho nih thlak lo ti kha kan va thei kho lai lo an duh ning paoh in an va tuah ko lai i kan thlak lo zong ah khan cun kan thlak i ahohmanh kan pek hna lo zong ah khan an duh ning paoh in an va tuah te ko lai i a tlingmi zong cu an va um te ko lai i cozah ser bantuk design in khan an um ṭhan lai i rammi cu zat nih tahchunhnak ah thonghnih le kum riat te phunghram an rak chuah lio zong ah cun hi phunghram nan duh maw ti ahcun an kan ti i hi tluk Kawlram rampi hruainak phunghram zapar tluk a chahmi Bible ca a chah deuhmi khi ni zakhat hrawng ma rel caan a rak kan pek kha kannih Laimi Kawl cathiam lo hi rel hmanh a lur to hngal lomi mi cu me a kan thlakter i thlak zong thla lomi kan tam deuh ko cu mu kha bu in khan Kawlram chungah zakhat ah sungkua le pakua le nai nai puan zeizat an rak ti kha cu hrawng nih cun an lung a tling an rak ti i an rak fehter ko. I cu phunghram cu kan caah a ṭha maw cun ṭha lo. Kha bantuk in khan atutan thimnak zong cu mi cu an duhmi khan tlinter ko hna lai i zeidah an tuah lai ti si ahcun Kawlram mipi cu zet nih cun hi thimnak ah me an thlak caah hi thimnak hi do a tla tiah an thanh lai i international ah khan ramdang ah khan atu ton deuh ka vun chimmi legitimacy timi a cozah sinak kha ramdang sin in hngalhpinak kha i lak khawh an i tim ṭhan lai. I cu nih cu a chuahpi laimi cu an i sersiam chinchin lai, an ṭhawng chinchin lai. I tuan deuh ka chim cang bantuk in kan raldohnak pakhatnak cu ramzawhnak, pahnihnak cu CDM tuah a rak si. CDM kan timi cu cozah nih thil tuah kho hlah seh tiah hichet tiah thideng tein nulepa nih tangka ngeihchun te rak chuah in rak zuampiakmi hna docawi tiin cozah rian rak ṭuantermi hna mi tampi nih an thlahlawh le an rian kaltak in CDM an tuah. Hi cozah hi a dik lo an ti an kaltak. Cucu kha bantuk in khan nihin ni ah hin hi cozah hi dir kho hlah seh ti kha kan duhmi si. Annih nih aa zuam pengmi cu dir kho seh ti kha aa zuam peng vemi si. A fawinak in cun ral meithal in kan i kahmi hi hard power kan ti tawnmi a hrang in i dohnak si i soft power a nem in i dohnak kha atu zung khan mipi thinlung tluanh, mipi kha hnangam deuh in umter, mipi kha an eidin hramhram pek, kan duh taktakmi mi kan miphun sinak kan ca kan holh kan nunphung tiah kan aupi lengmang mi le kan ram kong kan ramri kong tiah kan aupi mi kha cu zeihmanh aa theihter lo asinain ni fatin zing fatin zan fatin kan ei awk hnga te kha Au rawl fah in a kan fah lai. Lam le sul kan herhmi te kha zato a kan pek lai. CDM tuah a duh lomi pawl kha CDM tuah mi cu an har. CDM a tuah lomi kha cu rian te a pek hna, thlahlawh te tlawmpal te a pek hna lai tikah ah thlahlawh lo na an cun thlahlawh hi cu ṭha deuh ta tiah khua tampi a tuak lomi nih cun nikhat zan khat an ei awk hnga an hmuh ahcun a za timi lungput an ngei lai. Asinain miphun ca taktak a pemhmi nih cun a kum in kan rawl a ṭam zongah hmailei a chan tiang ca a si timi kha khua an hmu. Cucaah cun hi dothlennak nih hi a chuahpi laimi cu an tlin sual ahcun an thazaang na hrim chin lai i kan dothlennak a sau chin lai. Cucaah cun Laitlang khuazei hmanh ah hi thimnak hi tuah kho lo ding in doh ding ah timhcia kan si. Kan i ready. Kan tuah khawh, kan doh khawh lai le doh khawh lai lo tu cu Pathian lawng nih theih. Ral cu tei ding cun kan duh, tei ding zong in kan i tim. Cun hi dothlennak chung i thimnak hrimhrim hi cu tuah kho bak hlah seh tiah hi dothlennak chung i aa telmi Laimi kan pale zong kan in chimh cia hna. The friends of our enemy is our enemy. Kan ral le a hawi cu kan ral an si ve ti kha kan tlaih si ko. Cucaah cun Reverend na si zong ah hlan ah Lai party na si zong ah hlan ah Laimi mifim timi na si zong ah NLD na si zong ah Chin party na si zong ah zei bantuk minung na rak si zong ah hei lo kan ral nih a tuahmi kan duh lo i kan dohmi kan ral he a kommi minung cu kan ral he a khat tein kan in chiah hna. Cucaah cun nan nunnak kong ah zeihmanh amah kan khan kho lo. Biahrennak kan in pe kho hna lo. Nan him lai timi zeihmanh bia kan in kam kho hna lo. Nan kalnak paoh ah ral nan tong kho. Aho kut aho kut ti zong kan chim kho lo. Cucaah cun hi thimnak cu a tlin an tuah khawh sual ahcun kan miphunpi ca kan rampi caah kan har chinnak a si lai caah hin hihi cu a dot khat tak hrimhrim ah Hakha lak ka lak lo kan timi nak hmanh in hi chungah hin kan thazaang kan phum hrimhrim lai ha nan kan tuah lai ti kha vun chim ka duh ka lawm. A vong ṭha tuk ee. A Velo nih Peng Cin Thang timi Rimte pa, Rimte khua, anih he Rimte pa ka hei ti cu ti Rimte khuami Peng Cin Thang timi nih ong ong kha biachim ṭha tuk upat zong a tlak ee ti dollar 50 ti an van i ṭhenh. Kan i lawm tuk kha kan khun van bengh piak hna usih. Kha minung 200 hrawng nih nan van kan zoh ee. Ah, bia nan van ngai ee kan i lawm. A do zong van kan do pah ve ko law. Mah cun nan kan dohmi kha le nan tlak ma tlak lo a tlak ahcun uh, sorry biahal piak awk nan a a ṭha ma ṭha lo ti a ṭhat ahcun kan van i hal hna lai mu. Uh, siseh law a donghnak ah van in hal ta law law lai ah mah uh, mah en na lai a ṭhat si le mah khi nek ah kan van kal te lai ah na lai a vung chiat sual ah atu tan thimnak kong kha na van chim pah dih cang. Thim Chinram ah hin thimnak he tuah tuah kho lo ding in ti tuah kho lo ding in hriamtlai phu vialte nih Hakha CDF lawng si loin hriamtlai phu vialte nih timhlamhnak zeidah a ngeih ti pakhatnak asiah mah thimnak ah nan mah cu nan kham khawhnak ding ah cun hriamtlai phu lawng nih maw nan kham ding nan rian a si mipi tah i tel a herh maw ti zong kha vun kan tel cu pahnih pathum in ka van kem law law lai mah e aa van i tlaih ca khan mah e atu e ah kan pa le pawl cheukhat pawl MP aa cuh ding ka ti ko lai maw hruaitu aa cuh ding aa thimnak ah aa tel ding mi pawl he ran kun deuh hmun dang deuh ummi an si tikah khin thim tikah Hakha an tlun kherkher ma a hau maw ma khi an umnak khi ma an i thim lai maw ma cun an umnak ah khin tah nanmah hriamtlai phu nih zeitindah ṭuanvo nan lak nan khamnak ding ah ṭuanvo laknak ding an i lan hna um ve maw zeitindah biacah na duhmi hna zong van cah la sau nawn in van kan chim rua ding in nangmah upatnak he a kan van in sawm ṭhai ko. Siseh host ka lawm pakhat nih voi tam tuk van chim zong hi a ngai tu ca zong ah a nuam lo ngai nain vun ka ruat thiam ko law kai ka lai ṭhat lo caah khan papiak deuh in vun ka hal i i hi thimnak hi zeitindah kan kham lai timi a dir ma kal hen tu hi A diar lo, a diar lo, kal ko. Eh, eh. Okay, mah khakha zeitindah kan tuah ai timi kong ah hin kanmah lei kap in fiang in khuakhan awk a ṭha rih lomi cu zeidah si ti ahcun zei bantuk senate system in dah a tuah lai timi kha hngalh khawh si rih lo, a phuang rih lo. Kan chim cang bantuk in khan mepung ah mezung on in mepung bak ah va kal i va thlak khi mu a hauh lai. Asiloah app pakhat te hna application pakhat hna ser in online in mu a tuah lai ti bantuk zong kha aa theih lo caah khan le Cun aa zuam dingmi MP pawl zong kha amah hrimhrim dah rawng ah an rak tlun lai ti bantuk zong kha aa thei kho lo. Kha aa theih rih lo caah khan kanmah le kap in zeitluk dah zei bantuk biuha in dah strategy in dah kan doh lai kan kham lai timi kha fiang in kanmah le kap in biakhiah awk a ṭha lo pakhatnak. Asinain kan na ti khawhmi tu cu hihi kan kham khawh hrimhrim a hau kan ti caah hi chatlangat tiah training hi a thar lawng si loin kan ralkap kum khat kum hnih a sa deuh a ṭuan cangmi pawl zong hi kum hnih kum thum a ṭuan cangmi cu muanman kan ti ti khi a thar chuah thar thazaang i hrimh ṭhannak thar chuah ṭhannak kha training kan i pe ṭhan thluahmah. Macun NCO kan ti nan commander officer pawl mu bo khat okay foi na an kan mah in cun CIC tang a camp in charge in a tanglei pawl zong kan tuah cun camp in charge in a cunglei riantlai battalion commander hiti bantuk cun SBC kan ti ti second battalion commander ti hna cun company commander hiti bantuk pawl zong kha ralkap ṭhithruaining hiti bantuk ralram kal tikah zei bantuk dah a herh timi kha kanmah lawng in tuah zong si lo tahchunhnak ah Thantlang nih an tuah zong ah CNF CNA upa an sawm hna i kanmah nih kan tuah tik zong ah khati bantuk khan kan hnulei si ahcun a hlan i kan CS ṭhing Pu Hlah Ṭhun Pu Pu Ṭhet Ṭhet Ni ti hna kha kan sawm hna. A biapi mi cu a tinṭan tu training tu khi cu kanmah ralkap bawi nih an pek ko nain lecture le biaruahnak zei pawl dah a herh ti bantuk pawl kha biatak tein CNF CNA upa hmuhtonnak a ngei cangmi pawl nih khan bia rak kan ruah u tiah kan sawm hna i cuticun pengtlang dang zong hi an kal cio. I ka vun chim duhmi cu voikhat te ah kan zapi te ṭhu in biaruahnak cu kan ngei kho rih lo. Asinain idea kha kan kan i thleng hna, khuaruahnak kha khat le khat kan i cheu hna. Cun Chinland Council, Chinland Government zong nih hin hi kong ah biatak tein thil a kalpi. I cucu atu a ra laimi zong ah hin election hlan ah hin ralkap kan hnulei te zong ah khan ralbawi pawl tonnak an ngei cang. I ralbawi pawl tonnak a si caah kan nih nih zeidah an ceih timi kha a dikthliar in kan thei dih lo. I a ra laimi zong ah hin tonnak cu um ṭhan rih lai, voi hnih voi thum paoh um rih lai. Cu chungah cun biatak tein hihi Chin ramkulh hi Kawlram pumpi ah hmundang ah zeimaw ah an tuah khawh hmanh ah Chinram cu kan tuanbia a tang ding in hi thong hi kum 25 ralhrang nih tuahmi rampi thimnak ah Chinram ah cun khuazei hmanh an tuah kho lo timi tuanbia kha a nganh ta khotu a ṭial khotu kan si khawhnak ding zong kha ruahchannak kan ngei i cucu kan i timh khawhmi si mi cun hriamnam thazaang a herhmi kha chet le ngat tiah kan i khon. Atu ah hin ralkap pakhat pahnih te tatta sawsawh hei ti bantuk palek sawsawh va kah khi kan caah a har tuk lo ti chim law phundang nan ruah men hna a har tuk lem lo. Nain kha pakhat pahnih kan va kahnak ah kan nau le a hliam a khuai a thimi an tikah a pam tuk. Hi Kawl ralhrang hna nunnak pakhat khi kan ralkap pakhat he chim lo kan uico pakhat he zong an thlang siang lo. Ka i kanmah khong hliam lo te thi lo te in kah khawh kan duh zengkuan a tlo heu khawh chung te a tlo thau khawh chung te hman kan duh. Cun ralbawi pakhat a si tu ahcun kan nunnak zong pek in kah kan duh ko ee. Ka chim duhmi cu Kawlram Min Aung Hlaing ralhrang hna caah an thih le thih lo hmanh an theih huaha hna lomi an tatta sawsawh va kah le va i kha kha ca i kan zen le kan kuan thadeng in nan thawhmi va hman kha a herh caan ahcun kan hman ko nain a herh lo tiah kan ruah caan ahcun kan i sum. Kan vun chim duhmi cu kan zen kuan kan i ret tu lio hi hi nakin a herh deuhmi caan ah hman caan a phan lai. Cu tikah zen le kuan kanmah lawng kan si lo kawl lei zong khi Kachin lei zong tain ta dang zong an hman cio lai tikah hin kan nih Laitlang cu kan van chia i kan duh ning tluk in zen kuan zalh awk kan hmu te lai lo. Cucaah cun a biapi taktak lomi ahcun tu hi i hmang deuh rih hlah seh. A biapi mi zawn te lawng ah i hmang rih ko seh law hi nakin a herh deuhmi caan kan phan te lai ti kha kan i timhtuah ning dot hnihnak vun chim ka duh. Cun mipi le kap vun chim ning law hi ralhrang doh hi atu i kan upa John nih a chim bantuk in khan atu zoh hna usulaw Muslim ram pawl khi zeiruang ah dah nihin ni tiang ah US zong nih a tuk lengmang hna i voikhat tuk ahcun a teimi hna a lo nain a lak khawh taktak hna lo i a ti khawh taktak hna lo ti si ahcun atu vun chim i undercover bantuk guerrilla kan timi chungkhu ṭaih mu ramtang in bawh cun aho hi dah ralkap an si ti theih loin a mipi kip nih nu in pa in an rak doh hna. Vietnam ral ah American pi ruang ah dah a sungh? Amah nih cun kan sung lo kan kir an ti ko. Na American pi nih Vietnam la kho lo bak an ruang dah a kir tak? An hmuhmi minung paoh kha tadin pe thawngpang thanhtu an si dih. An mit an mipi ralkap caah an mit le an hna an cang dih. Phone an herh ti lo. Zei atu zong ah hin si ko cu zei ruang ah dah kan ṭhawn Hakha CDF a thla te lawng tintan a kaimi baro zat te lawng kan si ko nain zei ruang ah dah Hakha khuachung ah duhtawk an kan luh kan chuah khawh. Kan mipi mi vialte nih pei na kan dirkamh mi ka fa cuka ahcun kan hla cuka ahcun ralkap an um. Khaka ahcun mi an check tiah nan kan chimh dih cu. Saro maw a hlan lio ah CNA ral nan rak ṭhuan lo. Khuate pakhat an phak ka khuate khuabawi thok in mipi vialte kan zamtak hna. Ti le rawl hmanh petu kan rak um lo. Kan rak ṭih hna. Cu tikah ralkap kan ral hi ralhrang khaka an dah an rat khi an kal ti an thei ti lo. Atu cu kan kalnak kip ah kan mit le kan hna kha mipi nanmah nan si. Cun kan chim duhmi kan aw kan anawng kha mi pakhat pahnih sin kan chim tikah nan va chim chin cio tikah kan hmual kan ka zong nan si. Cucu kan ral teinak caah hriam ṭha taktak pakhat si. Letnet ci tluk a si. Hakha zong ah khan atu tan dothlennak zong hi kan kham lai kan ti tikah kan thazaang pin kan lut lai i ralkap hi kan kah dih hna lai i mipi hi kan thlauh dih hna lai ti khawh si lo. Kan ti khawh dingmi rian zong si lo khakha. Vanlawng a ngei, ani cu letnet ci a ngei. Khatiang kan ta kho lo. Asinain atu ka vun chim cia cangmi kan nau le nih an lahkhah kan u le nih an lahkhah vialte an rian an sunsak tukmi an rian kaltak in CDM an tuah ve bantukin hi a dik lomi cozah hi nang nih na me pakhat te kha thlak lo in na umnak nih khan thil dik lo a dohtu Khrihfa rian Pathian rian a ṭuantu na sinak a langhter ve. Thil ṭha kan tuah khawh lo hmanh ah thil ṭhalo a tuah lotu kan si kha biapi. A caancaan ahcun Mirang nih an timi cu no is not enough an ti. Kei cu ka duh lo ti sawh kha a za lo. Hi cu thil dik lo si ti na theih ko mi cu thil dik lo si ti lawng kha a za lo i cu thil dik lo cu na doh ding kha a rian si. I kan pu Hre Kio nih thawngṭha rak chim rak timi cu Adam daiziar in a um ruangah vawleipi sualnak ah kan tla ti rak ti. Evi nih thingthei a ei lio ah khan Adam nih keimah ka ei ve lo tiah keimah nih ka ei hmasatmi a si lo. Cuta te dai tein a um so Evi kha a rak thlauh lo i pa sinak in a rian a rak tlin lo kan ti ko lai. Cucaah cun kan kiangkap ah thil dik lo thil ṭhalo a cangmi kan hmuh ko tikah keimah he aa pehtlai lo ti phun in daiziar kan um ahcun cucu kan cungah sualnak kan kut a thiang ve lo ti kha kan theih a hau. Kan mitka le kan hna nih a theih komi, kan mit nih a hmuh komi thil dik lo, thil ṭhalo kha i theihter lo le i hmuhter lo in kanmah kan hnawsuan lo paoh ahcun kan pawkhim ko, kan mitkuh a thaw ko ti i kan umziar ahcun cucu Pathian hna zong kan tla lai lo ti kha van chim ka duh i kan doh cio ding a si ti kha biapi dirhmun ah van chim ka duh. Cun a pathumnak biahalnak kha vun tam pah i a pathumnak te kha setluang fah tein na vun ka peh piak kho hran hnga ma na a donghnak bik na ka halmi te kha. Um, kan pa le hruaitu aa cuhmi hna khi Rangoon deuh Kawl lei A deuh cang ko aw. Okay ka lawm. Si atu ka chim bantuk in khan lahkhah tingkhat le 50 tingkhat le 80 te a eimi hmanh nih thi a eimi te khi tuak hna usih law zeitluk in dah an nu le an pa nih an fale si an rak kai hna nak ah an i zuam i anmah zong ca an rak i zuam ve i rian an luhnak caah tangka dah an rak dih khi lahkhah te khi tudawng dor khat te a tlami bantuk in an chiti in cite an thathu an zanriah caah nu le pa nih an tauhmi hna an si. Vuanṭhan fanu fapa a ngeimi cu zeitluk in dah an hna hei ngam i an i uar. Cu dirhmun bak cu kaltak in atu ah CDM hi kum hnih kum thum chung cu zeimawzat te kan bawmh khawh hna thong 20 thong 30 te asinain atu hin CDM bawmhnak a pit thluahmah. Zeicahtiah ka tangka nih a daih ti lo. Hriamnam ah mah ka tangka kan dih chin thluahmah. Ka hei ti duhmi cu kan bawm kho ti hna lo natein nihin ni tiang ah he tiah a hlan lio ah inntang te ah zung ah ṭhu i bawi bantuk in rian a ṭuan vemi kha e tuhmui le nam tong i lak in lo an thlo rian an ṭuan. Cu lak ah nihin ni MP aa cuh khomi minung hna hi zoh hna usih law misafak an si lo. Ei awk din awk ngei lo zong an si lo. Rian sangsang tlaimi an si ko hna. Ya a cu kawl ralhrang i pekmi ngun ci cu an duh tuk mah tluk cun an cu tluk an duh si ahcun ya Chinland Council zong hin an rat ko lo. Si ko lo maw? Kan ralkap kan mipi CDM a tuahmi hna hmanh nih kan nih kan doh khawh tawk an ti i an rian te kaltak in an doh lio ah annih nih an ṭhawnnak hnga ding ralhrang ṭhawnnak hnga ding a simi ah an va paihmi cu kan miphun nih an min vun thliar vun chim thluahmah kha an zapi te ka chim khawh lai lo caah ka, ka chimmi hna caah khan aa dawh lo sual lai i Hakha Thantlang te hna kan telmi hi ngaihchia ngai bak si. Hakha Thantlang chan tuak hmanh u ralkap tidil kan timi khi ruang ah dah rak chuah. Lai nih Mirang ral kan rak to ruang ah khua chuah cu Thantlang in pu vun chim ahcun tampi kha zei ruang ah dah Thantlang Hakha in hlan lio chan ah Mirang zong Japan zong ah a rak dohmi miphun kan si ve. Mindat Kampalas zong si ah. Cun cu miphun a simi chung in nan i thawh i dothlennak dothlennak lio ah hi a dik lomi phung ning lo, phung lut lo ralkap nih tuahmi ah an kalmi hi zeidah khua an ruah timi kha amah tein an i theih ko lai. Ningzak taktak si. Zeitik hmanh ah kan miphun nih hi hna cu vunci zong ah kan pom hna lai lo i MP zong ah kan pom hna lai lo ti kha ka chim cia cang bantuk kan nolh ṭhan ko lai. Kan miphun chungah hi hna cu miphun a zuartu an si timi min langhnak dah a lo kan miphun chungah an min langhnak ding um ti lo. Cun an tlin zong ah tuak hmanh usih law 2008 phunghram tang ah a ṭuan balmi vunci khi zoh hna usih kan Laitlang ah Pu Lian Luai te pawl, a hlan ah Pu Hung Ngai te pawl, Pu Zo Bawi te hna, Bawi Tang Tlang an ṭuan ko. Kan miphun caah zei ngai dah an tuah khawh? Kawl nih nang ṭhu an ti hna an ṭhu, dir an ti hna an dir. Party nih cutin an ti hna, khatin an ti hna, an nawnnok hna i fialchuk fialcho a pei an can ko cu. Anak an, an tingka te ah Pu Ngun Sang Aung nih vuanci cheu a tlaih. Nazi pakhat leng chung kan i chawn, nazi pakhat le minute 45 chung bak kan i chawn. Phone in a tlaih vuanci an vuanci an cheuh an chim zan ah ka pa rak kan ṭuan piak hlah kan ti hnga ka nawl. Aa daw tukmi kan si caah ka chimh ka mitthli he ka nawl ka hro pah. CDM kan na chim a duh lo. Kan miphun caah a chung in thil ka tuah khawhmi um lai ti. A ṭuan kha nihin ni tiang mah a ṭuan chungah khan Pu Ngun Sang Aung nih a tuah khawhmi um. Atu chinchin ek pe an ruh ko lai tiah zeidah an ṭuan khawh lai? Hi ralkap hna nih hin zei khi dah zei ṭuannak nawl kha dah an pek hna lai? Cun Rangoon in an um tikah zei cu dah Laitlang caah an ṭuan lai? Meeting hmanh an kai ngam te hnga maw? Cucu amah pawl kong ah siseh law pahnihnak ah Laitlang tlun a hau dirhmun an si tu ahcun No way. Tlun an tlung kho lo hrimhrim. Helicopter in an tlun tu ahcun an him zawn him ko men lai. Na mipi lak zong an cuang ngam lai lo. Cun zeidah cang lai ti ahcun kan tuah khawh vemi thil tampi um. Hakha ah Thantlang ah kiangkap ah inn le lo an nei. Kan cheih paih dih ko lai. Kan zawrh hna lai i US ummi nih nan kan cawk lai cu dothlennak caah lilan kan ṭin lai i ramdang ummi nih nan kan cawk ko lai cu ram ṭhat te kan mah ta si ko lai. An inn an lo an ngeihmi thil vialte paisai hmuh vialte kan chuh dih ve ko hna lai. Cun Mi Aung Hlaing cozah nih dothlennak na tuah ruangah tiin kan kan nupi le maw kan nu kan pa maw kan u kan nau maw an tlaih sual hna ahcun kha bantuk Min Aung Hlaing le a hrilhruai vialte kha an chungkhat kong zongah kan nih zong kan tlai hna lo tiah kan chim cia kho ve lo. Herh ahcun minung thlennak kan tuah ve ko hna lai. I khakha kanmah le kan dirhmun si. I hihi khuazei khuazei ram le khuazei minung hmanh zong nih cozah hmanh zong nih phunglut in an cohlan lomi hna legitimacy an pek lomi hna legitimate an pek lomi hna thimnak ah kan pale nih an i telmi hi cu tutan ah i an va tlin pek tlin lo pek a um selaw an va ṭun pek ṭun lo pek a hei um selaw kan ram thimnak kan ram dothlennak hi Pathian nih kan umpi sehlaw Pathian thawng in teinak kan hmuh si ahcun an te chin an fapar chan tiang khi zei bantuk cathiam mifim an chuah hmanh zongah Lai miphun chungah atu bantuk in ṭhutdan sang le rang ngei rian cu an ṭuan kho ti lai lo i an tefa hna vialte khi hlanlio Israel mi hna chan i thinghmui zawtnak a ngeimi bantukin Laimi lakah cun hau leng ah hlonhmi miphun hau leng ah hlonhmi chungkhar ah bantuk an si cang ko lai ti kha kan thinlung ah cucu kan i chiahmi si ti te kha vun chim ka duh i ka tlamtlinh lo si cun rak ruat thiam ko. Tha tuk kai ku biang si. Ah alai bang cat la ti ka phang tuk na ten cat lo te man chim kan i lawm. Eh zalo update belte kan van ngei lo ah mipi kan thlang update nan van kan pek lo cun um har ngai. Eh update zong kha van kan pe pa la zahnih le 60 la ang ne nan van kan zo ah update um lo cha pam ngai van i zuam deuh si ti kha van nawl kan duh than hna. Eh um tuan deuh ah hika join ka van hal kan chimmi kha CNA he a do Hakha CDF nih Hakha Rungtla nih kan doh selo maw CNA sport ah cun a ṭha bikmi kanmah kan si kho men mu kanmah he i daw si hmun khat ah kan sinak kha a kan chim duhmi lengmang kha se zeitik hmanh ah CNA kan kal tak lai lo pakhatnak ah kan chiah zungzal mi se pahnihnak ah CDF mipi an herh ve cucaah cun a dang nih khin CDF a biapi lo ti CDF kal tak peom ti hlah hna ti nan rak chim lengmang tikah khan a caan caan ahcun CDF a biapitnak kha chim a herh ve ca kan von chimmi tete kha si pakhat le pakhat ralnak le pakhat le pakhat khi kan i rem lo kan duh hna lo tinak kha kan chim duhmi si loin i dawtnak ding le hmunkhat kan herh ve cio cio nak a von kan share mi kha si ca kha mipi buai lo ding in a zeidah chim duhmi si ti te tu nan von ngeih nai nak nan von ngeih thiamnak ding khan a ka von chap te comment te ka von hmu pa ca khan kan i lawm e a Simon ka von sawm ve lai e tu zan he a bia ṭha ṭha kan von i ruah e palek Hakha Hakha kanmah Hakha CDF hruainak tangah ka hei ti hnga maw maw Hakha CDF hruainak chungah palek dirhmun in zeidah nan herhmi a si nan herhmi kha mipi sinah tuzan ah von kan chim law Hakha palek nih nan herhmi CDF si lo maw Hakha palek nih atu ah hin he bantuk kha bantuk kha von kan bawm law atu ah Hakha khuachung ah mi har khi mi hrokhrawl te ko ning mu le a herh lomi rian a ṭuanmi khamnak caah hin kan hma a kal deuh ko hnga timi a mipi sinah theihter na kan duhmi le he nan herh bakmi kha chim awk ṭhami mual van kan chim van kan ruah ve dingin Pu Simon nangmah kan van in sawm. Atu kha kan ATS nih bia tampi a van kan ruah ah kan van i lawm cio. Keimah zong ka pumpak an ka lawm ngai. Amah tu hmanh nih khin tam deuh pi tu kha van chim seh law kei kha ca tikhin van ngai usih law amah hmanh kha ka van duhmi ka si nain nan van ka hal ve caah ka van chim ve ko lai. Kan chim bangin atu dothlennak lio caan ah hin kanmah cio zong palek rian a ṭuan bal lomi kan si nain dothlennak ruangah miphun le ram ca kan ti khawh tawk te tiah a pumpek in ramtang te ah um rian a ṭuanmi kan si hna. E palek nih hin hi rian kan ṭuannak ah kan herh bikmi he a tampi liangluang ko nain keimah nih ka hei hmuh ning le atu ah kanmah pengtlang sining in siseh cun CDF Hakha pi a huap zong in kan duhmi le kan i timhmi he training he si ko. Atu a von ra laimi te atu he nizan ti ni kan kum thar a van si caah atu next hruaitu thar kan von ṭuannak le rian kan ṭuan lainak ah hin training he a si khawh chung tein police training cun kannih he palek kan si kan ti nain ralkap training a dihmi lawng te nih a ṭuanmi kan si. Atu zong he kan chim lengmang bangin training chungah hin kan nau le zong tampi ralkap training a kai cu um men um e atu he training hmun ah an um lio a si. Khei chim duhmi cu ralkap training cu kan dih cang ko nain kha training lawng nih khan hi palek rian kan ṭuannak ah hin rian hma a kalpi kho lo. Cucaah cun hi uknak ṭhalo pennak ṭhalo chungin kan chuah khawh nakhnga le kan miphun kan peng le kan tlang kan ram caah uknak ṭha tlukruannak a dikmi a felmi a hmaanmi uknak kan hmuh khawh nakhnga le zalonnak kan hmuh khawh ve nakhnga ding caah palek rian he a biapi ngaingaimi si ve caah hin hi uknak ṭha chungah kan luh khawh nakhnga ding caah kan ṭuan awk hnga a simi kan rian kan i theih lo ah khan cun ṭuan awk a thei lomi kan si ahcun hmai ah a kal kho ding kan si lo caah cu kan rian ṭuan khawh nakhnga ding caah training kan herh e cu training tuahnak ding caah cun mipi vialte nu le pa bantuk e a tlang ah kan aupiaktu kan pu le siseh a lamkip in a dirkamhtu u le nau nu le pa ramchung ramleng kan mipi vialte hna zong nih rak kan dirkamh u law training zong hinak in ṭha deuh in kan tuah khawh nakhnga le hinak in palek rian zong kan ṭuan khawh deuh chin nakhnga le kan ram le kan miphun kan Hakha peng le kan peng le kan tlang kan khua cio ah humhim te le dai le ram tein le tluk le ruang tein kan um kan kal khawh nakhnga ding caah rak kan bawm u law training he a bik in atu lio kan rianṭuannak ahcun kan herhmi si ko rua ti kha keimah pumpak in ka hmuh khawhmi si ka lawm. Siseh kan i lawm. Eh, kan caan vong dih deng eh. Pakhat te kan caan dih hlan ah atu cu phun dang tein ka van kan van kal ta lai eh. Mah cu nih a donghnak lei ah bia voi khat cio hrang kan van chim lai kan van dih ter la maw. Eh, zeidah ka tuah lai ti cun kan ralkap hna upatnak kha kan pe hna le dai tein a rik a zum a ṭhumi nih kan van um piak hna lai eh. Atu lio ah training an kai cuahmah seh rallak an um cuahmah lio si cah khan Hakha CDF an tuanbia te kan van zoh pah te khan hika Zoom a ṭhumi kha dai tein kan rak um hna lai i mipi zong nih dai tein a zei hla dah an sak zeitin dah an um ti te kha kan zoh piak ding in kan van in sawm hna. Kannih cu Chinram le Chin miphun ca nun pek in a dirmi Chin ralkap kan si. Pathian pekmi kan ram mi kan kilven lai. Ralṭha le ṭhawng ngai in teinak kan hmuh hlan tiang hmai kan nor lai. Rethei le tukforhnak tam ko hmanhseh, lungrual in teinak tiang kan kal ti lai. Nihin khua ai ruah sual zong hrial loin, Chin pasal ṭha hna he, Chin nusal ṭha hna he, ral kan do lai. Niamchia pipu hna nih ram an dawt caah an nunnak tiang pek in an rak dirkamh bang. Nihin ṭhangthar seido kan dir ve cang lai, kan ram kan luatter lai, tuanbia thar kan ṭial lai. Chin ralkap hna, Rethei le thapatnak tam ko hmanhseh, lungrual in teinak tiang kan kal ṭi lai. Meilen khua ai ruah sur zong hrial loin, maw Chin pasal ṭha hna he, Chin nusal ṭha hna he, ral kan do lai. Miphun thleidannak zeihmanh um hlah seh, nu khat hrin u le nau Chin miphun kan si. Hohmanh i ṭhen loin kan doṭi ahcun kan cung Pathian thawngin kan tei hrimhrim ko lai. Chin ralkap hna, rethei le thapatnak kan ko hmanhseh, lungrual in teinak tiang kan kal ṭi lai. Miling khua ai ruah sur zong hrial loin, mawi Chin pasal ṭha hna he, Chin nusal ṭha hna he, ral kan do lai. Dinnak ca ral domi ralkap kan si, luatnak ca ral domi Chin ralkap kan si. Kan ralbawi Jesuh nih kan hmai ah kan hruai, kan ral teitu a si, amah bochan ko u, Chin ralkap hna. Rethei le thapatnak tam ko hmanhseh, lungrual in teinak tiang kan kal ṭi lai. Niling khua ai ruah sur zong hrial loin, maw Chin pasal ṭha hna he, Chin nusal ṭha hna he, ral kan do lai. Maka ralkap Hakha CDF ralkap hna an si. Ralkap minung pazat dan an si ti nan hak hal lengmang hna ca khan makhan nan van rel khawh man dih ko hna lai ti ruahchannak ka ngei. Makha liam cia kha an rak si. Tu kum ahcun zeizat dah ni chap zeizat dah si ti kha van ruat u law Pathian nih a umpi ko hna an ṭhangcho ko ti kha vun hmu dih u si tiah khate kha ka van in ngeihpi ta hna. Siseh law a dongh lai na van kal lai e. Kan pu John nangmah nih bia donghnak ah mipi sinah biacah le sawmnak vun kan tuah piak dingin mah pu John kan vun in sawm. Okay, donghnak caan voi thumnak ka hmuh ṭhan ca ka lawm. I tlawmpal te tu cu phaisa a thawhtu hna le rianṭuantu ka le hin kan CDF pawl caah zeimaw thazaang a si hnga ma timi tlawmpal ka vun chim lei mah kha mah cu cu ka donghnak si ko selaw a dang cu ka chim lem ti lai lo i. I keimah nih ca zong ah ka rel tawnmi ah pakhat ka hmuhmi cu zeidah si ti cun tinhmi tinhmi aa tinhmi, a phanmi, a success mi minung cu an awngmi hnu ah an konglam kha a thar in vun hlat ṭhan i tikhin mipi caah thazaang lak khi a si tawn. Mipi nih thazaang an lak tawn. Sihmanhsehlaw aa tinhmi a a rian aa tinhmi a phak hlan ah a har tuk ko nain aa tinhmi a phak lo a si ahcun cu i a rak temhinnak a awngminmi pa le a awngmin lomi pa i an rak temhinnak ciocio kha a rak har ciocio mi a si ko zongah a awngmin lo a si ahcun a awngmin lomi pa kha a konglam kha philh beh in a um tawn. Ti khi a ka lei hin ca kan rak relmi hin a um tawn i I asinatein atu hin pakhat thazaang pek bantuk vun chim ka duhmi cu a zei thil kan tuah ah mah kha vun chim ka duhmi zeicah dah si ti cun keimah hi kong in hin vun chim ning law nihin ni tiang business ka tuahnak ah awngmin khan in keimah ka sining in cun kaa hmuh i ka cu ti ngaingai in Mirang hna tuah ca tuak Mirang pawl he tuak ahcun hawi kan tluk lo sihmanhsehlaw kanmah kan sang le veng kan miphun tuak in cun business kan ṭuannak ah tu tiang cu success mi ah ka cang ve rua ti khi ka ruah i i hihi a hin vun chim ka duhmi cu cu hlan ah hin zeitin tila kan rak ka rak tuah lio ah pakhatnak vun chim ning law USA kan rak rat ka ESL ka rak kai i ESL ka rak rat kai ah hin ka hawi pawl ka hawi le nih hin tar pawl sin cun zia ca cu mirang ESL cu English second language ahcun zeidah na va kal ve ti bantuk in khin ka hawile zong hin an rak ka ti tawn i khakha lio ah khan cun a rak har. I ka vun kai deuh ka vun kai duhsah duhsah tein college hna ka vun kai ahcun le ka vun chuah khawh tik ahcun zeitin ti le a cang ciami kha tuanbia an cang ṭhan. I ka chim ve bantuk tu ah mah he aa pehtlai rua te ka ruahmi cu hika hmun i hin kan CDF pawl zong hi an si i an rianṭuannak ah a luan ciami an rak kalnak ah hin kan philh piak hna ma ti hi vun tuak a hau. Cucun phaisa thawhmi tete zong nan thawh ciami tete ah khan i ngaihchih ding hi a um rua lo ti hi a ka ruahter i i atu i kan thawh ciami siseh ral kan tuk ciami siseh kan mipi hna zong nih hika hmun in lahkhah zong ṭha ṭhi hmu huaha loin ka han kan GS nih a chim cangmi kha mipi ca ral nan tuk cuahmah mi hi atu lio ah hin cun kan ṭuan lio hin thok lio le kan ṭuan cuahmah lio hin cun mi nih hin nam nih hi si tawn ah vai ma hoi na cu CDF hoi na cu na ṭuan hei ti bantuk nam nih si i lam hi lam hnih a um i zeitik paoh ah lam hi lam hnih hi a um peng i a fawimi lam le a harmi lam hi a um peng i i a fawimi lam cu CDF leng kan tuak cun Malaysia va kal i India va kal i asylum va seuh ma silo la kanmah pawcawmnak rian va kawl i va ṭuan i khakha a fawinak lam si ko sihmanhsehlaw hika hmun hin kan ralkap hna nih a harnak lam te kan GS zong nih chim ciami lahkhah zong hmu huaha lo ACC tin atu lio i kan thangṭhat tukmi hna pakhat cu zei si ti cun atu hin Tinhmi hi nan chan chung in pahnih bantuk a ngei in kan hmuh hna. A pakhatnak cu Baibal sianginn nan kai i nan kai chung vialte lakah har le fe tein nan rak kai i nan dih cang i zung te nan ṭhu cang cu maw a complete cang nan succeed bak cang nan i nuam cang. Cu hnu ah atu hin ral ral do nan i tim ṭhan cang. Hihi ral do hi a khi zei ti le tinhmi pahnih bantuk a si tik ah khin keimah kaa sitar khan ah vei ah nan thluak nan i nan khuaruahnak hi a sang ti hi keimah zong nih hin a ka hmuhter thazaang ka la i cucu atu lio in nan ṭuanmi tete hi le Malaysia hrawnghrang ah a kalmi a zammi pawl nih cun aw rak ṭuan ding si lo ah rak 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 lek ding si ko ah kan tei ṭung hna la lo ah tiah khi zeiti maw Malaysia phak cang hnu ah ma ram thumnak phak cang hnu ah atu lio ah kan Hakha CDF support, supporter hmanh a bawm duh lomi CNA zong bawmhnak lungthin a ngei lomi pakhat nih ca hin ngaihchia he kan si rua ti hi ka ruat i atu kan raltuknak hi ṭha tein zoh hmanh u annih caah cun kan Chinpi nih kan Laitlang vialte hi zeitindah kan tei lai ti i lungṭhawng ngai in thazaang an kan pek piak lio hi si. Mah cucun a pahnihnak ah vun chim chap ka duhmi cu kan mipi zong atu phaisa a thawh liomi thawh cuahmah liomi zong siseh a thawh ciami zong siseh kan thawh ciami kan tuah ciami hi nang a philhmi an um men le sihmanhsehlaw a theimi kan rianṭuannak hi a theimi tete hi an rak um peng timi hi vun chim ka duh i zeitik poah thil ṭha kan tuahmi hi an rak hmun an rak hmun peng i kanmah le kanmah i chim hau lo Kan pawngkam minung nih an rak thei men le lo ti zong va ruah len hau lo. Thil ṭha kan tuahmi hi a rak hmun i atu Hakha CDF zong nih amah le si khawh tawk tein phaisa kan thawhmi hi khat tete hi amah tein auditor ṭha tein aa ngaih, amah tein phaisa lut chuak ti ṭha tein aa ngaih ko i amah nih a si khawh ning tein amah a fim a thiamnak in a kilven i phaisa lut chuak ti zong hi a zohkhenh ko timi kha vun chim ka duh i nan thawh ciami cungah kan i lawm. Kan a ra laimi zong i zuam rih ko hna usih. Kan ral hi kan tei hlan ahcun thangchiat mualpho kan um lai. Kan nupi le siseh kan u kan nau zong nih a na tuah ding si lo an kan ti men lai. Sihmanhsehlaw kan tei te tik ahcun nanmah thawng in dok ral kan tei. Nanmah mipi bawmhnak thawng in ral kan tei. Kan nanmah ralkap thawng in hin kan Chinram hi independent kan ngah timi hi ni nikhat a um te tik ahcun lunglawmhnak mitthli he tampi he tla te ko lai timi kha vun chim ka duh i a thawh rih lomi hna ca zong kan zapi tein i zuam hna usih law tho ṭhan hna usih kan lung i tharh ṭhan hna usih law Chin pyine kan ram caah kan ṭuanvo kanmah le kan si khawh tawk tein company ṭuanmi nih tlawm deuh thawh ko u sushi ṭuanmi nih tam deuh kan thawh le kan ti khawh tawk cio kha tho hna usih law kan zapi tein hmunkhat te ah dir hna usih. A hlei in Hakha CDF cu Hakha Chin pyine vialte lakah myodaw a ngan bik a si i Thantlang nih zakhat an thawh cun zahnih tho ding kan si. Maw cucun hiti ka ti tik Thantlang kan eknak si lo maw? Matupi nih zakhat an thawh cun zahnih tho ding si. Kan nih cu khuapi kan si, khuapi fa kan si tikah kan lung a ṭhawn deuh ding le hawinak kan thazaang hi kan chuah deuh ding si. Kan nih cu khuapi cu Rangkun i a ummi an lungput le kanmah Hakha kan lungput hmanh aa khat lo cu maw? Khakha bantukin kan si khawh tawk in ṭang hna usih law Myodaw i a ummi nih cun thazaang hlei a cawi in hawi nih an ti duh lomi te zong a, a ṭuan duhmi lungthin te hi ngei hna u si timi kha lunglawmhnak he tlawmpal te thazaang pek pahnak he ka bia ka donghter. Nan zapi cung ka lung aa lawm tuk timi kha vun chim ka duh. Kan i lawm tuk hringhran, a ṭha tuk hringhran. Kha bantuk sawmnak, thazaang peknak kha a biapi ngaingai mi si. Tuzaan a caan siseh, a bia siseh, a suimun so, a zeizong vialte in a vun kan telpi lengmang, dirpi lengmang he a cungah kan i lawm tuk ti kha vun ka duh ko, kan i lawm. Siseh law Simon sinah kan vun kal lai i Simon vei a donghnak ah bia bia na van kan capa in pakhat te van hal kan duhmi cu pakhat te van hal chih kan duhmi cu atu he uh, dothlen uh, election camp election tuah khawh lonak ding tu nai AGS nih van chim cang nak khan election tuah khawh lonak ding ah hin palek han rian a tam ngai men le ti keimah nih ka ruah ati mi mah man tuk ah tel ding mi ṭhing le tlaih khe CDF si lo palek rian deuh maw si maw CDF he an tlai ve maw maw namah palek rian dah si deuh ti kha na van kan chim kho hnga maw cun tlai hna law ah van in ha ko ning la namah nih va dan nan tat hna lai maw zeitin dah nan tuah hna lai Mah khakha a cung nih maw nan ceih zeitindah nan tuah thil nan kal ning te khe palek nih nan kal ning kha na von kan chim pah khan a donghnak ah mipi sinah sawmnak siseh a lawmhnak siseh a biacah na kan duhmi tuzan ah a donghnak bia von kan cah duhmi von kan cah dingin upatnak ka vun in sawm. Sehlaw atu ah kan van ruah hna bangin thimnak kong he pehtlai in Palek he rian ngan ngaingai kan i khinh ve ko ti kha kanmah palek lei zong in kan i ruah ve mi ka si. Hi thimnak kong he pehtlai in van tawlrelnak ah hin cun a ralkap kan si ah palek kan si ah cun kan pu le vialte uknak lei in ṭhihruaitu vialte zong kha kanmah le a si khawh tawk cio tu khan a lamkip in cawlcangh a rian kha a ṭuan ding cio kha kan si ko kan i khat dih ko timi te kha te a van si seh law cun a hlei in palek nih atu lio ah kan van chim bangin nominate nomination pawl zong kha MP aa cuh dingmi pawl zong kha kawl lei deuh le a hmun dangdang ah um men si cah khan a lam kip in an tlun khawh lonak ding ah khan te kaih hmun kip te ah palek zong nih a si khawh chung tein security kan lak i chekhlatnak le a kherhlainak zong kan tuah kho timi te kha a van si seh la cun atu bantuk e FRC case te a pehtlai pa ko te FRC case kong he pehtlai hin cun tlaihmi vialte he a palek nih kan tlaih ah cun a ralkap nih kan tlaih a si zong ah te a central nih direct in a tawlrel le central council nih biaceih e a dantat a si timi te kha tawifiannak an ti. a van fian ka duhmi si law cun biacah le Na sawmpak bia ka na van bia duhmi kan cu tan ta la. Mm. Atu nai na van chimmi ah khan kei kei kimkip in kham ding na van ti nai mi zawn te khan mipi nih an an concern ngai mi an kan hal lengmang ngai mi pakhat te Si van si hal si chi kan duh mi cu kei a si hngak si mi pawl ralkap pawl zu a ri mi an tam tuk an ti cacun ralkap sil palek hna nan si ahcun nanmah hna nan si sual maw asi ah cucu ralkap hna cu zu an rit le rit lo cu a cunglei hruaitu nih nan thei hna ma thei lo cun pakhat nih cu minung cu phung sia sinatin ziah zuri bu cun kei cu nan hngahter hna ma cu cu ṭhingawk a ṭha maw zeitindah nan cawlcangh ning si ti kha mipi nih an holh tam tuk cang ma te kha na van kan pe piak si kha anoknak sa cang la kan hal ti la lo ka lawm kha. Siseh seh hi kaih hngahnak kong ha pehtlai hin atu kan von chim bangin mipi zong nih khan van thanchiat ngai le soisel ngai kha kan von seh. Asinain an u le hruaitu sinak in te kan nau le vialte he kan ralkap an si ah kan palek an si ah kan nih he kan kaih hmunhma tu kha van chim lelaw a ṭha lai i ami e pek sining in cun Chuncung kaih cun Lunghnam lei te Mangnu lei kalnak lam ah khin kaih pakhat kan ngei. Cun Tiphul lei ah kalnak Tiphul le Hrahring lam kalnak ah khin kaih pakhat kan ngei. Mi e peng sining in cun Hakha City, Hakha B4 sining in Khuabe lam ah te kaih pakhat um. Cun Zokhua peng sining in Zokhua lampi ah kaih pakhat an tuah. Hi kaih hmun li hmun nga chungah hin palek nih kan hngah khawhnak kaih he a bik in cun kaih hmun li hrawng te si. Hi kaih hmun li ah hin kanmah le kan nau le he cu a si khawh chung tein phung zong kan serpiak hna i kaih zulh phung tete zong kha a kaih nan um ṭhut tikah cu bantuk kha bantuk in nan um lai. Mipi nan chawnhbiak tikah ṭha tein tangdor nun te he nan chawnh hna lai. A zu nan ding lai lo. Hei ti bantuk kha te a phunphun phung kha kan ser ko. Cu phung a buarmi tu cu kanmah nih kaih an um chung kha kan va umpi khawh hna lo caan zong kha tampi um ve caah a kan hmuh lo hna caan ah khan cu zu zong an ding in an rin hna zong nin hnawh men ko hna lai. A kha bantuk tete zong kha mipi zong nih van kan theithiam u law minung kan si ve caah ahohmanh kha tlamtlin dih um lo. Kha bantuk phung a buarmi kan theihmi hna kan nau le vialte zong kha kan phung ning tein chimhhrinnak le a cawnpiaknak kan ngeih ko hna timi te kha a van siseh law a donghnak ah kan bia sau sul lai caah biacah bantuk le sawm bantuk ah van kal ko si law nihin ni tiang CDF Hakha kan rianṭuannak ah a lamkip in a dirkamhtu le cawmkengtu, zohkhenhtu, phaisa a thawhtu mipi vialte nan dihlak cungah keimah pumpak zong in kaa lawm i nan thlacam piaknak thawngin nihin ni tiang CDF Hakha he a zor lei si loin a ṭhawng lei kan si ko timi te kha van chim zong ka duh i cu kong he pehtlai in atu kum kum 2000 le kum 25 cu khualipi Hakha lakkum tiah kan i ti bantukin cu teinak kan hmuh khawhnak hnga ding caah a bik in kan herhmi cu minung thazaang cun suingun chawva kha a si. Hi pahnih ah hin a zei deuh kha dah kan i thim lai ti si ahcun a minung lawng kha um si law a suingun chawva nan thawh ve lo ahcun zeiti hmanh in a kal khomi ka si ve lo. A khat lei in suingun chawva nan thawh len zongah ramchung ramleng in rian a ṭuantu nan fale hna a kan um ve lo ah khan cun zeiti hmanh in ral zong kan tei kho ve lai lo. A cu kong he pehtlai in a pahnih in a ṭanrualnak kha ti lungdong lo tein a mino vialte kan si zongah nihin ni tiang training zong tuah cuahmah a si. Thaizing kiptu zongah training thar zong van on ṭhan colh a si ko lai. Cu training zongah cun rak kai cio dingin ka van in sawm hna. Cun Suingun chawva a kan dirkamhtu nulepa u le nau hawikom dawh vialte hna lungdong lo tein tukum 2020 kum langa chungah khualipi Hakha zong kan lak khawhnak hnga ding caah a rak kan dirkamh u law nan suingun chawva te he a rak kan thawhpiak rih ko u zaanghlei rak kan cawipiak rih ko u nan fale hna nih zumh awk tlak te le a ding le fel te le lungdong lo tein kan ṭuan ko timi te kha a donghnak van chim ka duh i atu bantukin sawm le biaruah kan van si ve tikah tlamtlin lonak zong tampi um lai. Hika hin kan host seh cun a kan telpitu kan u le vialte le a zohtu nan dihlak cungah tlamtlin lonak vialte a um si cun rak ngai thiam u law hmailei zong kan i tong ṭhan hna lai timi kha donghnak van chim ka duh lawmhnak tampi ka ngei. Kan i lawm tuk hringhran. Kan ku beng seh. Kan i lawm kan caan a vang di e. A donghnak ah tuzan cu voi khat ve pukep le pale pipa biachimnak ka vun pek hna. Speaker kha Pathian nih a kan zaangfah te kan bia vong ṭhat tikah khan hlasa hmanh um loin kha tluk khan tuzan mipi ka kan van ṭha bak te ka ruah. Cucaah cun nanmah nih van ka ruat thiam u ti kha van kan duh hna. Hmaizarh ah thaizing kip tu zarhpi zan zong kan ṭhu lai cun Rungtlang au thawng ah biachim ding kan in sawm hna tikah khan midang thangchiatnak chim le midang kong va ceih ding ah khin si loin Hakha CDF dir kan dirpinak te pakhat le pakhat thapek ruah te kan si ko ca khan sawmmi nih zaanghlei vun kan cawipiak hram cio u ti zong kha hika hmun in vun nawl kan in duh hna. Hika hmun a hot a ṭuanmi a ṭhumi nak kan tlamtling lo mi kan um lo ruang tu caan he tiah zaanghlei a van cawimi kha kan si cio ca khan kan tlamtlin lonak zawn te ah khan a nangmah kha kan in herh e nangmah rak kan te pi law kan kal ṭi hna lai e cucun a tlamtling lomi kha hmai ah nan kan kalpi lai cucun kan fim kan ṭuang ṭi hna lai ti zong kha mipi sinah van sawm kan in duh hna. E, Friday tu Sunday night kan i tong ṭhan hna lai. Cum hmaizarh le kan i tong ṭhan hna lai. Tuzan cum ah via khan si ko seh law a biachimnak kan von pe ti hna lai lo. Nazi hlei cang ca khan kha kan zapi te mong ṭha kan piah hna lai mong ṭha ta kan te hna lai cu kan dihter hna lai mong chun ṭha mong ṭha dih hna kan i lawm tuk kha.